E faatalofa atu foi ia i latou o lo o faalogologo ma faafofoga mai ma maua mai lenei sauniga lotu. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa mo nei ma a taeao. Omaia se i o tatou atu e, omaia se i o tatou aleaga, omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. O le viiga o le alaniga e le aufaipese. O se manatu o le a maua mai le tusi o le Evagalia a Mataio i lona mataupu e 13, ae faaaogaina lona fuaiupu e 4 seia fagata mai i le fuaiupu e 8. Ua ia lulu saito, ua pau ai le isi i le auala, ona o ane lea o manufelelei ma aai ai. Ua pau foi le isi i le mea papa, e itiiti le eleele sa i ai, ona vave tupu ai lea, ona o le eleele ina itiiti. Ua alu ae le la, ua velasia ona manumanu ai lea, ona ua leai ni a'a. Ua pau le isi i le vao tuitui, ua tutupu ae foi le vao tuitui ma fetineiai ai lea. A ua pau le isi i le eleele lelei, ona fua mai ai lea e tai 100 i nisi, e tai 60 i nisi, ma e tai 30 i nisi. O le saunoaga ma le fetalaiga faa-Faataoto lenei a le Alii Faaola, na ia saunoa ai i le motu o tagata, ae fai mai o lo o i ai ma ona ausoo. I se taimi mulimuli ane fai mai na toe fesili lava ausoo a le Alii Faaola, po o le a lava le uiga o lana fetalaiga faa-Faataoto na saunoa ai i tagata. Fai mai na tali manino lava le Alii Faaola, ma ia faamalamalama i le uiga o le Faataoto lenei i ana ausoo. Le saito sa pau i le auala, ua faatusaina ua na ona tatou faalogo i afioga a le Alii, ae tatou te le lagonaina. Ua na ona tatou faapea ifo, e manaia lauga ma savali i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, ae faigata ona soifua ma ola ai. Ua na ona tatou faapea ifo, le Alii e, le Alii e, ae aisea e faigofie ona pupuu ai o tatou loto i mea le aoga o lenei lalolagi? Le saito sa pau i le mea papa, fai mai e itiiti le eleele sa i ai, ma ua faatusaina i le tagata ua ia faalogo i afioga a le Alii, ona alu lea ma le fiafia. Mai pe a oo ina puapuaga ma sauaina ona o le finagalo o le Alii, fai mai ona tausuai ai loa lea. E i ai taimi tatou te faafiti ai, e pei o le faafiti a Peteru, ina ua oo i taimi o puapuaga le Alii Faaola, na molimau lava tagata ia Peteru, o oe lava lea na e mulimuli i le Alii Faaola. Ae talofa, ua ia faafiti, ua ia teena, ma faapea ifo, ou te le iloa lena tagata. Le fatu sa pau i le vaotuitui, ua faatusaina ua na ona tatou faalogo i afioga a le Alii, ae o lo o pupu o tatou loto i mea le aoga o lenei lalolagi. Ua fetineiai lou loto i le tausiaina o poloaiga a le Alii, po o le nanau atu o lou loto i mea le aoga o le lalolagi. E le o le ala ea lea na fetalai manino ai le Alii Faaola, e le mafai ona tatou auauna i ni Atua se lua, aua o le mea e i ai le oa, o i ai foi ma lou loto. Fai mai a o i ai Maria ma Mareta i le mea o lo o i ai Iesu. Tele o taimi e aoao Mareta, ae aoao le Alii Faaola, e fiafia lava Mareta e faalogologo ma faafofoga atu i aoaoga a le Alii Faaola. Ae fai mai o lo o alu Maria e saili, e fai ana gasesega, e fai ana tapenapenaga, na iu ai lava ina valaau i le Alii Faaola, pe le mafai ea ona tuli mai Mareta e sau se i fesoasoani ia te au ia ma feau. Na fetalai manino le Alii Faaola, Maria e, e faigata ua pupu atu lou loto i au feau ma au galuega. A o Mareta, ua sili ia te ia se aoaoga ou te tuuina atu ia te ia, auā ua ia silafia e na te maua ai le ola e faavavau. Faamata e le o fetineiai o tatou lagona ma o tatou manatu faaletagata ma le finagalo o le Alii. Le fatu sa pau i le eleele lelei, ma ua faatusaina i le tagata e faalogo ma ia talia ma le fiafia afioga a le Alii i lona loto. Fai mai pe a oo ina fua mai, e tai 30 i nisi, ma e tai 60 i nisi. Samoa e, o le lulu saito, o le Alii lava ia. O le fatu saito, ua faatusaina i afioga po o le upu a le Alii. A o le eleele po o vaega taitasi lenei sa pau i ai le fatu, ua faatusaina ia te oe ma au. Faamata o tatou lagonaina ea le siufofoga o le Alii? E pei o se logo i lona tagitagi i lona auvatū ma lona aumāi. Auā ua fetalai le Alii, faalogo mai ia taliga o i latou o e fia faalogo. E foliga mai ua fai taliga e le faalogo. Pe afai o le a avea pea i tatou ma eleele lelei, ua mautinoa lava ua avea i tatou ma laau mafala i totonu o le faatoaga a le Alii. Auā ua fetalai le Alii, e le mafai e se laau lelei ona fua mai ni fua leaga, pe mafai foi e se laau leaga ona fua mai ni fua lelei. Pe a fua mai foi lena laau i ni fua leaga, ua na ona taia lava i lalo ma lafoaiina i le afi. Pe a tatou taumafai e avea i tatou ma eleele lelei e ola ai Afioga a le Alii, o le a tatou maua le filemu, o le a tatou maua le olioli, o le a tatou maua le fiafia, o le a tatou taumafai e loto maualalo, o le a tatou taumafai e tausi poloaiga a le Alii. Le Ioane 14, fuaiupu 15, fai mai le Alii, afai tou te alolofa mai ia te au, ia outou tausi au poloaiga. O le a tatou maua le agaga o le loto faamagalo. O le a avea lava i tatou ma fanau ma soo o le Alii. Ua fetalai le Alii, o le mea lea e iloa ai e le lalolagi o ou soo outou, pe a outou fealofani. Pe afai foi tatou te taumafai ina ia tatou manatunatu i le mea e tasi, ma ia tatou taumafai tatou te loto gatasitasi. Ua fetalai le Alii, o le mea lava lea na ou taua ai lou nuu o Siona, auā sa latou manatunatu i le mea e tasi. Sa tasi lo latou manatu, ma sa leai foi se tasi o i latou sa mativa. E i ai lou talitonuga Samoa, pe afai e ola Afioga a le Alii ma le upu a le Alii i totonu o tatou loto, o le a le toe i ai se femisaai, o le a le toe i ai se feitagai, o le a le toe i ai se tauimasui, o le a le toe i ai se solitulafono, o le a le toe i ai se fefulituaai, o le a le toe i ai se ola faamaualuga. Ae pe a oo ina fua mai lena fatu i totonu o tatou loto, o le a tatou maua le fiafia, olioli, filemu, alofa faleuso, amio mama, loto mama, loto maualalo, agamalu, le gaoia, ae tatou te manatu tasi i le mamalu o le Atua. Ae o le sini o na mea uma, ia tatou faatauanau atu i le Atua e ala i le tatalo, e ala i le anapogi, ma ia tatou finafinau e ala i le tatalo. Aisea lava ua faatusa ai i tatou e le Alii i le eleele? Auā foi ua ia silafia e le Alii e i ai taimi na ona tatou o i le lotu i lea Aso Sa ma lea Aso Sa, tatou faalogo i lauga ma Afioga Paia a le Alii, ae tatou te le o lagonaina. E mafua i se a? Ona ua e ola faasausili, ola faamaualuga, ua fai taliga e le faalogo, ona faatusaina loa lea o i tatou i le auala lea sa paua ai le fatu muamua. E i ai nisi o taimi tatou te fiafia e aoao, fiafia e suesue, tatou te fiafia e mulimuli i tulaga aao o le Alii Faaola. Ae pe a fesouaina i tatou i faafitauli ma faalavefau o lenei olaga, fai mai ona tatou toe foi ai lea i le lalolagi. E mafua i se a? E le o mauaa Afioga a le Alii i totonu o tatou loto. Ona faatusaina lea o i tatou i le papa lea e itiiti le eleele sa ola ai. Pe afai foi e fetineiai o tatou manatu ma lagona ma le finagalo o le Alii, ua taua lava i tatou o le vaotuitui. E mafua i se a? Ua e ola le mautonu, ola masalosalo, ola faalotolotolua. Samoa e, o ola ea lenei fatu i totonu o tatou aiga? E vaaia ma le faanoanoa i luga o upega tafailagi le sauaina o fanau. Ua leai se filemu, ua leai se olioli, ua leai se fiafia o alo ma fanau i totonu o aiga. Le atunuu pele, ia mauaa Afioga Paia a le Atua i totonu o tatou loto. Ia faatumauina ma ia mausali Lona faavae papa i totonu o tatou loto. Na fetalai le aposetolo o Nuuese, fai mai o Afioga Paia uma lava e mai le fofoga o le Alii, e aoga e aoai ai, e faatonu ai le amio ina ia poto. Na fetalai le Alii e faapea, e leai leai lava se isi mea e sili atu lou fiafia i ai, nai lo lou vaai atu o savavali lau fanau i le upu moni. Afai o le a mauaa ma mausali Afioga Paia a le Atua i totonu o tatou loto, o le a le mafai lava e faafitauli ma faalavefau o lenei olaga ona manumalo ai. Pe afai tatou te piipiimau i le ai ua mea, ona avea lea o i tatou ma soo ma fanau a le Alii. O le mea moni lava, e le mafai, e le mafai e se vai palapala ona taofiafia le ola lauusiusi o se laau. Na saunoa manino ma fetalai le perofeta a le Alii, e leai, leai se lima eleelea e mafai ona ia taofiofia mai le galuega a le Alii mai lona agai i luma, seia oo lava i le taimi ua faapea mai ai le Alii, ua maea. O lena le savali ma le feau i Samoa i lenei aso. O la le aposetolo o Paulo, e tupu le faatuatua i le taulogologo, o le taulogologo foi o Afioga ia a le Atua. I le Suafa o Iesu Keriso, Amene. Lo matou Tama Paia e, lau Afio lava i le lagi, ua soona fiafia fai ae o latou faamoemoe ma matou loto taitoatasi. Matou te faafoi atu le viiga ma le faafetai i lau Afio, ona o lou Agaga sa e lotolotoi ia te i matou o lau fanau. Tou te tatalo ina ia mafai ona tupu lenei fatu i totonu o aai o loto ma finagalo o si o matou atunuu pele o Samoa. Ou te tatalo mo au faamanuiaga, mai lava i o matou taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, ia i ai au faamanuiaga mo i matou uma. Faamagalo ni o matou faaletonu ma ni o matou sese i luma o lau silafaga. Ou te ole atu ai i nei mea uma i le Suafa pele o Iesu Keriso. Amene. I ai foi ia le faamoemoe latou o le tatou atunuu, nei taeao matagofie ia ma lenei aso matagofie ua momoli mai e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei aso Faraile, toe aso o lenei masina o Oketopa. Malo lava le soifua ma le lagi mama lo tatou atunuu. Ia, ou te talitonu foi o lo o feagai nisi o lo tatou atunuu ma nisi o sauniga i nisi foi o malumalu, ia, aua lava tulaga masani o lo tatou va tapuia ma le Atua, tatou patipati i le Atua, ia, ma tatou momoli foi ia le faafetai, ia, aemaise foi o lo tatou mitamita faiae i le Atua ina ua taitai mai lo outou soifua ma lo tatou malosi i le toe aso o lenei vaiaso, ia ma le toe aso o lenei masina o Oketopa, le aso 31 lenei. Ia, ua manaia foi le upu folafola mai lana auauna, to matauina ai foi le maleifua mai o lo tatou atunuu, ia, aemaise foi o le faamoemoe tele latou, ia, aua ia tulaga masani, tapenaga i fanau i aoga, aemaise foi o le toe foi o lo tatou atunuu i galuega. E pei ona vaavaai atu i fafo, ia, o lea ua tea le afa ia, ua amata foi ona leva, fai foi si leva ona mou atu ia le pogisa, sa malolo, ia, ma tofafa foi lo tatou atunuu i tofaga i maota malaoa i le po anapo, ia, ma e i ai le talitonuga, ia, o lo o i ai le toafimalie ma le saogalemu, ia, aemaise foi o le apelepeleina pea o lo tatou atunuu i kalasia ma le oloa luuluu, ia, aemaise o faamanuiaga e tele mai le faasoa limalelei a lo tatou Matai Sili. Samoa, ia, o faalofa atu, faatalofa atu i le agaga o le ava tele i le 2AP, ia, lea foi ua tatou toe fetaiai i le magafetau ola ma le magafetau soifua i lenei taeao fou, ia, aua foi le faaauauina o le tautua aemaise o a tatou polokalame faagasolosolo e pei ona masani ai, ia, mo lenei taeao o le aso Faraile. Taimi foi ona tatala lea o le tatou telefoni, ia, ma tatou talatalanoa atu ai e pei ona masani ai, seia ta 7 ona tatou liu le tala fou. Te faapefea na galo atu oe ia ita. afiafi pe a savalivali, e lalelei foliga e felanuai. Pe faapefea lana lotu o lou igoa. Samoa, o le penina, oi o le vasaloloa. Ua matagofie le afiafi pe a savalivali, e lalelei foliga e felanuai. Pe faapefea lana lotu o lou igoa. Samoa, o le penina, oi o le vasaloloa. Agi mai se matagi e momoli atu ai lo'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai lo'u alofa i la'u Samoa matalasi. Agi mai se matagi e momoli atu ai. Faafiafiaga o le taeao mai le susuga i Toala i Teru ma le faipese lena le Evaeva, ia o se faatalofa ia ma se tuliloaina foi o si o tatou atunuu e pele i le agaga ma le loto o Samoa le maleifua mai lenei taeao fou, ia faapea foi lenei aso fou, lenei aso Faraile o le toe aso o lenei vaiaso. E i tatou telefoni lea ua tatala atu ma o lea ua avanoa atu, ia aua foi le tatou faamalo ma le tatou faatalofa e pei ona masani ai. Ae le tatou valaau lea i luga nei talofa. Malo le soifua i lau fetalaiga. Faasookauloa lenei taeao. Ma. Ia. Soifua manuia ia te oe le pule. Ah. Ia. Ia, ua, malo le. Lau foi le pule, ia ma lau foi pule, ia ae pule ai le Atua. Tusa ka pule, ah, pule foi lele, ioe. Pule ai lalo nei, ia o le pule, pule taua le pule a le Atua. I. Ia. Faafetai lava i le alofa o le Alii ona e maua lou malosi, o le uso, lau fetalaiga. Ia aua foi le faatinoina o le feau ma le galuega. Pea lea na ae mai age ua tea le tolu. I fea? Ae mai fea? I kai? I kai, e oi a faapea ae mai o uka, o kai. Ia. E fea la se kolo, a se kolo le mea nga kolo ia pou ai. Ia le leai se masinga ngai ma ia ngai, a. O ia le se paa. O ia, o le ula. O le moana sausau le. Le lei, a. E Le lelei. lama ai. Faalogo atu lava na e pue atu lava le fekagisi mai o tamaiti ina e na e i ai ai a. Sa tatau ona e faapea e kolo le limu, o lualua la e fai limu. E. Ia, ae o lea foi la kolegilegi le aufusu. A e tele a, a e tele a o le mea e kalagia foi tamaiti o le ua mea i le tele a se piko. Sa e mai a sami ia, sau kolegi tamaiti. E. O le huka, o le huka ia lelei. E. E. E lelei. Ia, e. Faatalofa atu i le taeao. O le, o le, o le tulaga foi lena le tele ai na tui le ulu a. Ioe, le pie sulu le autafa. E uma, e uma matua faapipii ia kokaliga ma a. Nga, o le lapuga e le iloa ai loa ma se mea. Ia, faatalofa atu, susuga i le faafeagaiga o lenei taeao. Ei. Ioe, faatalofa atu, maua lau faautaga, maua lau tofa aua le galuega. Ia, faatalofa foi i susuga i faafeagaiga uma o si o tatou atunuu ma faletua. Faafetai Pugou Manu o manuia Samoa. Ia, faatalofa atu foi i nai tina ma nai tama matutua. Ia, faapea foi le paia o le Faigamalo, le Itu Agai, ia, ma ona vaega eseese, le mamalu o le Palemene. Ia, alofa foi, faatalofa atu foi i nai tatou paaga i Tutuila ia Tile, ia faapea foi ia Susuga ia Faalili, Susuga i le Faafeagaiga, Faalili Leleisiuao ma le faletua, alofa atu lenei taeao. Ia faatalofa foi Faasoa i le tama lea o Maumalo, fetalaiga ia Maumalo ma Ia. Tosi. Ke le iloa po o sau nga sa laku i Savaii. Ah. Ia. Nga sa laku e osiosi aiga i nga o ko whea ngā pe o le mea e o ngā e mau paolo aku i ngā. E. O le fale kama longa kolu la si kama nganga sau ai. He lelei a whai ma apa apa i ngai lumanga i e. Ah. O ia lea o le faifaiga kia i te faapengei le mako moku. Ia, alofa atu ia kia le so, malo, ia o ngongu. Ia faapea foi le kiga mokoa ia alika o lo mo mai kākou ia kugu e mamao. Ia. Ia, whaanga uma si o kākou ala leo ia kugu e mamao. O lo maua aku o ngae alolofa mai. Ia, anga lelei. Le alii i le kākou valavala ai. Ia, ma kama whāngau o lenei nuu o Vailoa i Palauli. Ia faapea foi aiga o lo o faafofoga mai. Ia faapea foi kama whāngau o Samoa o lo o gopia i ona sailiga manuia. Ia faatalofa foi i le matou motu. Ia. Ia Gogu ma Sua ma Faafetai. Ia faapea foi le matua ia Lualua. Ia ma le tausi ia Fili. Ia agalelei le Alii i lenei taeao. Ia faatalofa foi i si o matou nuu nei i Vailoa i Palauli. Fetalaiga ia Utagava Vaiaso ma le tausi. Ia faapea foi ia Aso ma Faamata ma le la faleoloa o lo o faafofoga mai lenei taeao. Agalelei le Alii i le tatou galuega fai i lenei aso. Ia, Samoa aoao, o le tagata ia malaga ia e atiae, se laveai e le Alii, ia nai fanau i le aoga i le ala, puipui e le Atua lo latou ola. Ia faaiu ma le manuia latou suega, ia foi lona viiga. Ia faatalofa foi i le Muamu Ese ma si ou nuu pele nei i Vailoa i Palauli. Faatalofa foi i le asiasiga a si o matou pitonuu o le Faleaola ea. Ia, la ua usu le asiasiga a Maumau. Oh. Ia ona le taumafaiga lava o se tatou ata mo lea tausaga. Maia. Ioe. Maia, ke loa ko ia ma tausaga fou. Ah. Ioe, tau i lelei ma le tatou tausaga fou. Ia, po e foi la se ata o se eleele manuia foi o lenei nuu i le taumafaiga lea e taumafai ai. Ia, le koe lua masinga i koe o tausaga. Ah. Ha? Ko le koe lua masinga i koe o sinei foi tausaga. Ioe. Ah. Ioe. Ia faatalofa atu i si matou faipule ia Iorupo ma le faletua ia Selefaga. E. Ia, alofa atu mo oulua. Ia faapena foi ona faatalofa i si o matou aiga nei. Ia ua feala ane ia le a tumu le koko i le ipuga. E. O i se suka. O ai na sosoa. O i se suka. O i se suka. Ia ma kaulia foi o au e le suka le ki. Magaia, a, si ngā se lengi e sefe, a. Sefe. E. Sa lelei lava le oga o le ki ma le oga o le kaula lea e fai nei. Ia. Magaia, magaia e maua se malu taeao o lenei aso Faraile, a. Ia, ae a, agalelei le Alii i lenei taeao. Faasoo ia lea foi se i tau kolegilegi atu tamaiti leaga lea la oso le la. E. Ia e laina loa tino o tamaiti ia. Vaivai loa. E ka manga o le fogi a, e ka manga o le fogi a le isu. A. Ia soa ma fogi le isu. E. Alu atu, ia pipii lava le soa. Fai ma soa ma o le solomuli wa e le faapea soa ma alu atu ai a me fai ma ai mai kua le solomuli nisi Wa kai. fai ma side step mai kua. E. Ia ai lelei lava ou vae. Ma kau fai tuu i luga kali ma le lavea. A. Tuu i luga kali. Aua le palasi i lalo kali. Pei se ai fusu ali faaso. Ne ai o le ke va ko ma ai o le koleniga i le misi ka manga le fogi o le isu. A. E a le o kele me a le fogiga o le isu ma ngai kele le faalogologo. A. Magaia le faalogologo pe faafefe ai foi lele. E va e vave le fogi o le isu o moko a oki a mea faigaluega la. Na na ka fogi a le isu a koe fogi a koe sau e laku mumu. Ia alofa mo e le uso. Le uso. Alofa ia Maui ma. E. Ma le kou auvaa. Ia alofa atu uso, faafetai faasoa mo le avanoa. Faafetai mai mo le valaau mai, faafetai foi le mafuta mai mo le tele lenei aso Faraile tiute ma galuega. Ia, ou te alu i lou aso o le turisi, ta te feiloai ai lava. Manaia, manaia gaua kele lava e fai ma fai fai ma faamasani ai pe logo maua nai pepa nofo foi i fafo. Ah. Ia, e kopekope lava ke alo kalaki. Ia. Lelei ma ai mo tele lenei aso. Kai faasoa. Ia, soifua, fa. Ioe, tātou faatalofa le fetalaiga mai lologa i nai Vailoa i Palauli. E pei foi ona tala atu ai le tatou telefoni. Ah, vaai atu le tala lenei mai le tatou ofisa lea o le vaitau. O lo o sua le tai i le taimi nei, faatoa pe eleele le tai i le 7 minute te i le 9 i le taeao nei. Ona toe tei mai lea o le tai i le tatonu o le 3 i le afiafi ananei. A o le atelega mo le so au savili feololo faasolo i le malolosi o le tuaoloa o lo o ufitia ai Samoa ma e aumaia pea timuga faapea foi savili e faasolo i na malolosi aafia ai le atunuu i nisi o taimi. Le aso i vaega uma o le tatou atunuu o le a ufitia se vaega o le lagiao faapea foi nai timu pupuu i nisi o vaega e malosi le faatautau o savili i nisi o taimi. Taeao po o le Aso Toonai e taeao o le a maua i nisi o taimi ma timu e taulu vavasolo ai. Aso Sa o lo o fai mai le Ofisa o le Vaitau o le ataape solo ai nai timu. Ia, o se tala lata mai na mo lenei taimi o le Aso Faraile. Ia, po o lenei taeao pei ona faamauina ma tuuina mai i le tatou ofisa foi ma le tatou Matagaluega o le Ofisa o le Vaitau. E fesoasoani tele ia aua tapenaga masani, ia aemaise foi o polokalame faataotooto a le toatele o le tatou atunuu. Mai le o tatou ofisa o le Vaitau. E lelei tatou lea ua tatou faaiuiu, ia po o lea ua tatou toe i ai i le aso mulimuli lenei o le masina o Oketopa. A o tatou vaaia pea aga fesuisuiai o le tau taeao le aso muamua o Novema, o lona uiga, ia, o le faamauina o taeao e tatou te agai atu ai ma ulufale atu ai foi i totonu o le vaitau foi lea o le piliota o timuga, ia faapea foi tama foi o afā, mo lenei tulagi o le Pasefika. Lalo o Novema e tau ia Apelila, e pei ona faamautu mai foi, ia ma tatou faalogologo ai pea i faamatalaga mai le tatou ofisa o le vaitau. Nisi o lea ua halausu lenei taimi, ia faapea foi ona faatalofa atu ia i latou mafuta mai i Voga Faasavalu, talofa lava and good morning mai o i California. Faatalofa atu ia Tusa Semi, Fei Malasaili, Len Fotualii, ia faapea foi ia Timoteo Petelo. Ona ia Maleveta Lautasi. Faatalofa ia Fausi Okamanu, Tupai Pulega, ia Flo Lowi, Alaipule Faleao, Taulauni Asovale, ia, mai latou uma, David Sua, latou uma o mafuta mai, ia tatou faasalalauga, aemaise foi, ia, luga foi o lenei mea o le api o foliga. Ae manuia lo tatou atunuu, aemaise i latou lea ua tulalata le taimi manava ai, ma ua faamoemoe foi i taualuga tiute ma galuega, aemaise i latou lea sa galulue mai i le po anapo, se oo mai lenei taimi o le taeao. Tatou o ia Suao Felise Mikaele, Aiga le Tai, o oe lava o lau pele. O le feagaiga e tausi vaatele e Tumua ma Pule, Talofitu, Talafou. Nei e silingia i ta. Siufofoga matagofie o le tofa ia Suao Felice Mikaele, ia ma le pese lena a Aiga i le Tai, e faatalofa atu ai foi i le la itu o le tatou atunuu, a Aiga i le Tai, ia le afioga ia Leiataua ma le latou vaega, ia aemaise foi o tatou paaga masani ma lo tatou atunuu lea ua maleifua mai ma alafai mai i fanuga lelei i le i nai aiga i le tai. Ia, ma so o se vaega lava o le tatou atunuu, ua tele la foi ina tau faaminoi foi vaeatu le taeao ia le tele o nisi o vaega, aemaise nai fanau i aoga, i nisi o suega lea ua amata, ia ma nisi o tapenaga aua suega faaiu o le polokalame o le faigamalaga faaiu a le tatou ia po o nisi o vaega o totoe o le faigamalaga faaleaoaoga a le fanau o lenei tausaga. Ia, ma lo tatou atunuu lava o lea ua tapena aua ia tiute ma galuega masani o lo tatou Malo i pisinisi ma kamupani aemaise ia o nisi lava foi o faamoemoega o lo o faataoto le tatou atunuu i lenei foi aso Faraile. O le foi maua e nisi o aiga e toe fai e fai i le aso nisi o toe sauniga o latou aiga, ia ma latou o lea ua ufitia i le ao pogisa. I ai pea le valaau a le Atua le malaga a le maliu ma le oti. Faapena lava ona tatou fetai ai pea ia ma lea foi vaega aemaise o le tatou i ai pea i tulaga o le osiosiga o aiga, ia pe a oo i le taimi e tutupu mai ai ia faalavelave faapenei. E i ai le aso, ia o lea foi e molimauina i nisi o vaega o le tatou atunuu, e i nisi o aiga ia e fai o latou sauniga, ia po o toe sauniga ia o nisi foi o aiga o e pele mai ia e latou ua motusia le mafutaga mafana ona o le malaga le maliu ma le oti. Faamaise le agaga o le Atua aemaise o le tatou talanoaga masani ma le tatou polokalame ia tatala i le Atua faitotoa o le lagi i nai o tatou aiga. Faatalofa atu i le susuga ia Manu i na i le afioaga o Saipipi. Aemaise foi tatou o lo o mafuta mai i atunuu mamao, fea lava se tafa o le kelope, Australia, Niu Sila, Amerika, Amerika Samoa, ia po o o i tala atu i o i lakalaka i mea la e vevesi ai taua, ia mea faapena. Faatalofa atu lenei taeao fou le Aso Faraile i Samoa nei. Ai foi o lea ua agai mai ia lo tatou atunuu, ia o lea e pesi le fulu, pe le sole latou lea e sole. Vaai le fomai. E lelei ona asiasi le fomai, pei foi a fai ma kaufā le leo, sau le tale, ia faapea tulou le taeao. O le fulu lava ia pei ona tala le isi aualii, o le fulu o le mea e taamilo, taamilo lava, koe sau. A koe taamilo mai ua maua oe, ia o pau lava ua maua oe, ae a koe taamilo mai ua le maua oe, ia pau lava ua e laki. Ae tatou talanoa ai pei foi lele, ae lelei ona faamuamua i ai ma lafo i ai le faamuamua a si o tatou atunuu. O ai o ua tau lagona foi lele, ia ua i ai nisi o a foi o aafiaga i mea o mai o le tino, aemaise le fulu lea e pisi i lenei taimi, ia asiasi i fomai, ia ma malolo lelei, fai lelei le livi, ia ma i ai ia tulaga faapena e lo tatou atunuu, aemaise foi le fanau, afai e silasila atu o e kale le tamaitiiti ma fulu, maua le fulu, ia sui pe a faamalolo i le fale, e avatu e avatu le fale, e avatu le aoga, ia e pisi atu ai ma isi tamaiti, ia ma pisi atu ai foi ma le faiaoga latou. Ae lelei ona tatou apaapa i ai i nai vaega na mo le soifua maloloina, aemaise foi o lenei taimi, ia o lo o pesi le flu i si o tatou atunuu ma nisi lava faamai o lea e o lava ma toe omai. Tatou i ai i lenei toe aso o le masina o Oketopa, ia faatalofa atu, malo le folau manuia o lo tatou atunuu. Toe 2 masina o lo toe sole 2025. Ta le 7 ona tatou liliu le tala fou. Nisi na o faaviaviaga mai Aniseto Falemoe ina ua tatou i ai le toe aso lenei o lenei masina, le masina o Oketopa. Ia, i pesepesega faaviaviaga aemaise foi o tatou faasalalauga masani. Malo le galulue e latou lea ua manava i latou lea sa galulue mai foi le po anapo i so o se tiute ma so o se taumafaiga, aemaise lava o auaunaga ma galuega e le mafai ona tuua 24 itula. Ia, e galulue mai ai pea le isi vaega tele o lo tatou atunuu lea sa tautua mai le po anapo. Ia, seia tau mai lenei taimi o le taeao. Lea ua ta le 7 i le taimi o le uati a le Tuai Pius mai lau faafofoga, ia tatou talafou mai le susuga e matauaina i Sako le vaega o talafou. Le auala leo numera. numera 1 Samoa. 2AB, le siufofoga o Samoa, valaau mai le vaega o le maketi mo sau faalauiloa e fia faia i se tau faamalialoto. Maua le faamamaavega mo oe ma lau pisinisi. Ua soo ai Samoa, Amerika Samoa, Tokelau ma le lalolagi atoa i ana alaleo A mo 540, 4 mo 91.1, 92.1 ma le 107.4. Valaau nei loa i le telefoni 842 6117 ma faafesili mo le vaega o faalauiloa. 2AB, le siufofoga o Samoa, numera 1. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I tala tomua, e le o atagia i le maketi i Fugalei se tulaga o le mativa o Samoa i le itu tau taumafa. O lo o faaauau pea ona faatupulaia le tele o taumafa e aofia ai meamata, fualaau aina faisua ma fualaau aina taumafa mata, aemaise o taumafa vela o lo o faatauina i le maketi i Fugalei. O se itu ua matauina ai le mau o le atunuu i le taimi nei. Na faamanatu faatasi e i latou nei, o Minisita o le Kapeneta, o le Faalapotopotoga o Taumafa a le Lalolagi ae faapea foi ma le Matagaluega o Faatoaga, le aso ua ave i ai le faataua a le lalolagi atoa i taumafa ma le tulaga faatupulaia ina ia aua ne i oo mai sioge ma matelaina tagata o atunuu taitasi. E le gata i lea o le taumafai lea e uunaia taumafa e gaosia lava i Samoa nei, e mautinoa ai le saogalemu ma soifua maloloina. O le faamoemoe na faatinoina i le vaiaso nei i le maketi i Fugalei, ae ua tatalaina ai foi ma lipoti faapitoa ua maioio ai vaega ua ausia e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, ma taiala e limataitaiina ai le faia o atinae mo taumafa. O le sini autu o le aso faapitoa mo taumafa a le lalolagi 2025, o lo o ogatasi ma la tatou vaaiga mamao i Samoa e pei o le gafataulimaina le faaituau ma le mau ma le mau fetuunai ia o tatou pulupululima faatasi ina ia mau taumafa mo se lumanai manuia. O lo o faamamafa mai e le sini autu le taua o le galulue soosoo tauau o vaega maoti uma a le Malo ma a tatou paaga e amata mai i Faauluuluga o le Malo seia oo i fanau iti. O le aso 16 o le masina nei na atoa ai le 80 tausaga talu ona faavaeina mai le Faalapotopotoga o Taumafa i le lalolagi, ma ua tele lona sao i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a Samoa i le faamaiteina o auala eseese e uunaia ai le tele o taumafa e talafeagai ma o tatou tagata. O le aso e le galo i le asosi o tagata tusitala ma faasalalau, ina ua tauia le tautiga e tausaili se nofoaga e faamautu ai a latou faamoemoega e pei o fonotaga, aua e pei ona taua e le susuga i le Peresetene ia Lagi Keresoma i le saunoaga i le tatalaina o lea faamoemoe o faletalimalo ma faleaiga e matele ina faaaogaina mo fonotaga a le asosi mai tausaga ua tuanai. Ae i le aapa mai a le Malo o Ausetalia e tauala i le polokalame fesoasoani mo Ofisa Faasalalau o le Pasefika po o le PACMAS, o le a le toe tupu ai lea tulaga, ae o le a faigofie fesootaiga a le asosi i le ofisa fou i le maota o le APM i Saleufi. I le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia taua ai le matuai taua i le Malo ma le atunuu o le galuega faatusitala, aua o le auala laupapa lea e fesootai ai tagatanuu ma e ua taitaiina le Malo, na auai paaga mai fafo o le Komesina Maualuga o Ausetalia ia Will Robinson, atoa ai ma le mamalu o tusitala ma faasalalau i le molimauina o lea faamoemoe taua. E le fou foi ia matou, taumafai mai foi isi laulau executive, pēlā foi isi auga Peresetene ua uma. Sa latou faigata o tulaga o seleni. Lea la ua maua e laki la matou, matou te omai o lea ua i ai le backers. So o le fesoasoani tele la lea na aumai le backers, lea la i ai le, ua i ai le faamoemoe lea ua faataunuu i le aso. O le seleni sa tuuina mai e le Malo o Ausetalia e le gata o le faatupeina o le ofisa, o le totogiina ai o le o le a ia vaaia, ae o le faatotogaina ai foi o le ofisa e pei ona taua. E le mafai ona sua le lolo i se popo e tasi, ae e manogi ma matagofie foi le faasolo pe a felanulanuai ona fugalaau. O le faatumulia ai o le fonotaga a le measina i le Iunivesite Aoao o Samoa mo le lua aso, o le taumafai lea e tuufaatasia le tofa mai ia i latou o lo o loloto le utaga i le faa-Samoa aemaise i measina e faapelepele i ai tuaa na o latou uluai asaina le gasu o le taeao i le folauga a Samoa. O le fonotaga e faia i tausaga taitasi, i le faaiuga o le masina o Oketopa ma o se avanoa e le aumaua mo fanau aoga o tupulaga talavou e puepue maua ai le oa o le aganuu e faasoaina. Na faia le ava o le feiloaiga e faafeiloai ai malo faaaloalogia aemaise i latou e auai, o le afioga ia Alesatele Rapi Vaai, o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o ia lea na saunoa i le lauga na saili, ma na ia faasoa foi i le sootaga o le itu tau faamasinoga i le aganuu. Insert. O le toe lauliliuina o le gagana, o le faataua o le silafia o tupuaga ma le faasinomaga, toe tuufaatasia tala o le vavau, mai moaga eseese i nofoaga faaleaganuu ma le lasi o mataupu lea o lo o talanoaina i le fonotaga a le measina, ua faaautuina e faapea, e tetele a pesega ae matua i le ō. Tala fou mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Le foafoaina o lenei lalolagi, na faia mea uma ina ia matalasi, e lau eleele o le ea ma le sami, a o le tagata o le numera tasi, na faia le tagata foliga i le Atua, i le tumua ia o iva e matua, le tino malosi mo galuega fai, te pulea uma lea e lona atamai. Tatou manaoga uma e talia, se faia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia fai le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita o toi faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pele faitotoa o le olataga. E te saoloto i lou loto malie, faigata uma ua faigofie, inu le suamalie o le olaga, ua tutusa pau o le lelei ma le leaga, o lau faitalia ua le punitia, so o se taumafaiga mo sou manuia, o ni leaga ia faatuatuanai, galue faamaoni mo se lumanai, tatou manaoga uma e talia, se faia mea uma ma le fiafia, leai se oi o le mafaufau, saunia fai le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita o toi faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, tatala pele faitotoa o le olataga. te oi o le mafaufau, saulia foi le ola e faavavau. Se amuia lava oe le tagata, e patita oto i faamanuiaga, e ui ina tele o tatou agasala, o tala pea le faitotoa o le olataga. Faaviaviaga o le taeao e pei ona pesepese atu ai le aupese lena le tama o le maatulua. A. Ina ua taualuga foi ma maea atu ia tatou talafou i lona uluai faasalalauina, ia, ma e toe faafofoga ai lo tatou atunuu ia tatou talafou i le taeao nei pe a ta le itula e 8. A, pei ona saunia ma fofogaina atu e le susuga ia Matauina Isako, ia o le team po o le vaega le talafou o le 2AP. O nisi o vaega e taua tele lea sa pue atu e le vaega o talafou, ia ma o lea foi sa faafofoga mai lo tatou atunuu. O le faamoemoe lea sa faatino ai foi tauala i le Matagaluega o Faatoaga i le aso ananafi, a, tala ai ia le aso foi lele o taumafa a le lalolagi, lea sa tavae tasi i le maketi Fugalei i le aso ananafi. Tumutumu ai foi ia se vaega tele o le tatou atunuu, aemaise o le foi sa tumu ai foi ma le au turisi. Matua ou te le iloa po ua alu le vaa lea na sau ananafi. Tumu ia o le pasese o le vaa lena. Ia, o le foi la sa maua tonu lava le avanoa o nai turisi na. Ia, e agai atu ai i le faamoemoe lea i le aso ananafi i le maketi i Fugalei. Lea foi sa lauga ai le Malo, ia, e tauala atu i le Minisita Lagolago o Faatoaga, lea sa faia le lauga a Ami, ia, le lauga autu a le tatou Malo i lea foi faamoemoe i le aso ananafi, ia, Honourable Aiolupotea Tony Aiolupo, ia, o le Minisita Lagolago lena o le Matagaluega o Faatoaga, ia, lea sa faia ia le saunoaga autu o le aso ananafi i lea foi faamoemoe e pei ona taua e le tatou vaega o Talafou. Faifai malie mai lo tatou atunuu aemaise ia o le tau amataga o lenei aso Faraile le toatele, aemaise o le faamoemoe latou o le fanau i aoga. Faatalofa atu i nā e le tau faaiuiu o le mafutaga lea a le faafouga, ia po o le mafutaga lea le aso mafaufau o Tiakono mo latou faletua le Ekalesia Katoliko. Ana po i nā le nofoaga le tofa mamao i le auvaa. Ia, o lo o faagasolo ai lea faamoemoe taualuga i le aso, ia ma fai foi le mea foi lele o le tusi tofiga, lau ai le latou le a foi le igoa o le o le kama lena, e fai ai le mea foi lele o le siitiaga. E tele lava na fai taimi nei po o piliota nei o tau faaiuiu o tausaga, ia ma nisi foi ekalesia, fai fono tetele, ia ma lau ai foi ia nisi o siitiaga, ia ma nisi o tofiga, o ai e sau le siitiaga ma le tofiga, e te siitia i le amataga o le tausaga fou, ia lena. E la lava ona faatalofa atu i lea foi faamoemoe le Ekalesia Katoliko, aua foi le retreat ia po o le aso mafaufau o Tiakono, masalo o le aso e taualuga ai lea faamoemoe taua ma lenei vaiaso. tatou feiloai, i soifua maua i lagi e maua ai mafutaga tatou viia le alofa o le Atua. Faafetai ua aulia lenei aso manaia, ua i manu ai le malata tosi le alofa. Viiga lea i te masina manaia, ua feiloai taua i le ava fatafata. O mai laia tatou mua o, te i tatou sulaia le aso, le leo le atu, le leo le ama, tatou molia laau i poga. O mai laia tatou mua o, te i tatou sulaia le aso, le leo le atu, le leo le ama, tatou molia laau i poga. Faafiafiaga o le taeao mai le Hawaii Pese lena tama tuai o le Kolisi o Avele, a i latou foi i nisi o tupu mai o le atunuu, ia aua o latou ia sa aotauina le Kolisi o Avele i le tele o tausaga mafatia ua sola, lea lava la e lagona pea ia le talavou o latou siuafoga o lenei taimi. A e latou faipese matagofie lena, ia le faipese tama ma teine, a tama tuai a le Kolisi o Avele. A faatalofa atu, ia ma toe ofo alofa atu si o tatou atunuu i lenei aso fou, lea foi ua taunuu mai le sa o le fetalaiga ia Tafili Pepe, ia aua foi ia tulaga masani, lea foi ua usu le toatele o le tatou atunuu. Ae faatalofa atu Tafili, malo le soifua manuia, lea foi ua taunuu mai i lenei taeao fou. Malo, malo lava le, malo le soifua manuia i lau tofa faasoa o lenei taeao, malo le usu. Ia ua se ligoligo lou siufofoga, ia i le faalogologo mai foi o le tatou maketi i Fugalei. Ia aemaise le agai mai o le toatele i luga lalatele, faamalo lava le soifua manuia. Manaia lau, lou laei, ia manaia foi mau faasolo e lua. Ia ua aulelei ai lenei taeao, viia le Alii i lou soifua. Ah. E lelei lava kau fai ma kau keukeu. Ah. I, i. Ai a pe fala fai le fai o kou e fai ma vali faalelei le pasi. Ua le au loko leaga ia feofeoai mai foi i pe eso e na so lo me matua. Oi, e, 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 e se au loko leaga ia oe. Ah, io makaukia so le a. I, ala manaia e te iloa. Pei ua e toe, ua e toe 30 ma tupu. Faafetai. Ah, carry on, carry on. A talofa atu foi le mamalu o le atunuu i latou lea ua usu, ia aemaise foi le toatele lea ua amata foi ona faapisipisi mai luga lalatele, ia i le agai mai a le toatele i femalagaaiga. Silasila mai, ia, fai mai le, le manaia ia o le, o le message lea e tuu mai le ipu lea Faasoo. Fai mai enjoy your life. Vai, enjoy your life. E mau mau kino ala e faaopoopo pea le malosi i le vai. O vai silasila mai ne e faapea o te pelo enjoy your life. Ia, momoli le agaga faafetai tele i le afioga ia Utu Faasili Palolo Titi Rama, ia, lea na maua mai ai le malua o le taeao, o le tamaitai pule o le tatou maketi i Fugalei. Ua se taimi o le taeao nei tatou Ia. O le maea o tatou a talafou nei i le ta le 8, ia soo atu ai loa lea ma le tatou ripoti o le tatou maketi i Fugalei, ia i lenei taeao i le tele ma le anoanoa'i o faamanuiaga a le Atua, ia i o tatou laufanua ma tatou laueleele e pei ona i ai. Ae faatalofa atu, malo le usu. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao i le malu o le aufaigaluega, ia aemaise foi nai fanau aoga, Ia, i le aso Faraile lenei, o nei le uma ai suega a nisi o le fanau foi lea le tausaga 12. Ia, ma le tausaga 8 lea ua muamua ona faatea le latou final exams, ia, po o latou suega o le faaiuga o le tausaga, ia, ona tapena loa lea o i latou ia latou suega faaiu lea e mulimuli mai suega foi lea a le Malo. Ah, ia, faamalo atu ai le onosai, ia, faatalofa foi i le tapuaiga mau a nai matua, i tonu maota ma laoa malo le soifua manuia. Ae talofa atu foi i le tatalo ia a le au tatalo a paia o le aiga Sa Levi ia, o lo o tui pea le lagi ma faanonomanu pea ia aua le tatou atunuu ma nai o tatou tagata. Ia faamalo le soifua manuia. Faasoo la e mafuta mai nai matua i le aai mapu Fagalele. Ia, aemaise foi le vasega o nai tamaitai taposa ma le latou au galulue. Ia, faamalo lava le soifua manuia ia te outou lenei taeao manatu. Ia, ua fou lenei taeao, fou foi lo outou malosi, le soifua laulelei o le tino, ia, sili le mafaufau ma le agaga. A o le faataua lava o le message, ia, enjoy your life. Tatou o le fiafia, a, e tele faafitauli, ia, tele foi ia le mau lavelave i le tatou savaliga, ia, ae o le faafiafia e oe ia o oe, a, ia, o faalogo mai foi i taeao e taua, ia, nisi foi o faapena ona afea le malaga a le maliu ma le oti, ia, e nai o tatou tauaiga o e pele ma e mamae, o nai matua, ia, o nai fanau, ia, o taitoalua, a, o uso, o tuafafine, o tuagane, ia, pai atu le agaga faamafanafana o le Atua ia te outou. Ia, o le tatou iuga lava lea, a, aua e i ai foi le aso e te tagi ai faasoo ma e kukulu ai ma e molimau po o a ni molimau la e faia ia au, a, e, e. E lava ia tulaga faapena, ia, ae se i ta atu muamua pe se, a, talofa. E, e. Talofa le valaau. Ia, ia, ia. Ona fo o se numera mo ia ia le aualiiga i le 2AP faamolemole o i le TV. O ia, onosai mai Maunga le uma valaau atu. E pei o le isi pe tele nisi o vaega e a e feagai pea ma lo tatou atunuu aemaise nisi o vaega faapena a e i nisi o sauniga o maliu ia e i nisi o sauniga i tapenaina foi o masani o tulaga latou o le tau faaiuiu o lenei vaiaso ia aemaise foi o lea ua tatou i ai i le toe aso o lenei masina latou o Oketopa a ioe e tele nisi o vaega lea sa tau faipue mai i le faagaoioiga o le tatou Malo i le agai mai i lenei vaiaso mulimuli latou o Oketopa ia aemaise foi o le taualuga ai o galuega a le Palemene ma pasia ai foi le tatou Tala o le Tupe ia faapea foi ona tele ia o nisi o vaega tafili ta o le foi sa tatala ananafi nisi o vaega foi ia aemaise le aso faapitoa o taumafa a le lalolagi ia manaia tele aua lea e taua le lipoti a le maketi ia e oo faatasi lava le faanaunautaiga lea ma le maunauti lea a le tatou Malo ina ia lava pea taumafa ia ma ia saogalemu foi tulaga latou ia o taumafa a Fai si tumutumu o le, o le maketi ananafi i Fugalei i tulaga na faasoo aemaise foi o le agai mai o le mamalu o le atunuu aemaise le aufai atinae a o faatoaga ia o fualaau aina, fualaau taumafa mata, o fualaau faisua, ia o fafie, tulou le faafofoga o le taeao, ia o popo, a o mea mata i le tulaga o talo, o fai, o taamu, o ufi, ia ma toe maua mai ai ma le mea foi lea le umala, a pei na gata lava la ta ai i aso la le umala oka ia 7 ea po o oka ia 8, a ka ma sumalie foi le le tau o le pakeka sumalie, a. Ae pei lava se pakeka, a. Ioe. Ia, a o le tele, o le, o le, o le mea maofa ai foi le a faasoo, oka se mau, a. Ia, ia, ia. Oka se tamaoaiga o lo tatou atunuu i, i, i fua o faaeleeleaga, ia aemaise foi o le faamalo i le mamalu o le atunuu i latou o lo o galulue ia i, i le galueaiina o tatou atinae nei. A, ia, e fai o lena, o, o le faamanatuina o taumafa. Ia, ae o lea foi la e lalaga ai taumafa Samoa lava ia. Ia, ka toe vaai ai foi ngā gafi me ka o le pisua. A, ia, sau ai ma le mea lea o le kaufolo, pe ua toe lalaga mai ai taumafa Samoa na masani ai nai, nai matua i aso lava la ia latou. A, o se toe faalogo ai lea i le, i le faafatala foi na le fai mai, ia, o meaai lava ia i aso a la e leai ma se ma'i na maua ai. Ua taumafai masoga i aso ia. A, ae tele ia o taumafa. Ia, ae sao ai, tele ia masese, leai se mai suka, leai se koko maualuga, leai se gugu, a. Ia, o aso nei, too much food, and too much shake, e pei o le gagu a le matua Falealupo a makou. Ae se aua le taua le matou itumalo. Ioe, ioe. Tele meaai, tele le mai. Ioe. Ae e faapena, ae tasi lena vaega taua sa molimauina i le aso ananafi. Ia, lea foi sa pue le vaega o tatou talafou i le taeao nei o le a toe faafofoga ai pe a ta le 8. Ia, ma le isi lava vaega. Ai ua tele ni tupe a le tatou Jaws lea na tala latou fale. Manaia, manaia, ah, manaia le, le, le tatou a, le ofisa le tatou Jaws, ia po o le Sosaiete o le Autusitala, ia i totonu o le tatou atunuu. Taimi muamua, talu ona faavae mai le JAWS, o le uluai taimi ua maua ai se latou lava ofisa mautu. Ia o le mea lea e i ai, ia, o le mea e avanoa ua oo i luga o le taligalu ua fai ai tonu a si tatou JAWS, a. Ka fia pelesitene. Ia, o lea na. Ua saunoa ai le Afioga i le Tamaitai Peresetene o le Asosi o Tusitala i Samoa, ia, le Susuga ia Lagi Gerisom. Ia, i le faafetaia lea o le lagolagosua malosi a le UN, a, i le faatupeina foi o ma le taliaina o le talosaga tuitui pea, ia, fai si leva, ia, a o lea faatoa maua le uluai taimi ia Oketopa 2025, ia, ua ooti ai le lipine i le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, ia, po o le Tamaitai Sui Palemia foi, ia, tulaga e pei ona i ai le tatou ofisa fou, a. Ia, ou te iloa se vaega lelei o le a maopoopo ai loa, a. A foi lea ua fai atu o le, o le a mautu ai foi ma tele ai tupe a le Jaws, aua o le fale, a. Ioe, la ua mautu le mea e oo i ai. Ia, e talanoa i ina mataupu tasi i ina talanoaga latou a le, a le Faalapotopotoga a le Au Tusitala, ia, ma vaega ia o le au faasalalau ma vaega uma, ia, aua foi le faagaoioiga latou o lea atinae taua, ia, ma le latou foi ia pitolaau o le vaega o, vasega o tusitala i lo tatou atunuu. A. E, ia, o nei faasoo le taualuga ai ia le vaiaso o le Samoa Cyber Week 2025, ia po o lenei tausaga 2025. O faalogo lava i, aua e taua o le toe aso lenei. A. E. A, e faalogo lava la i toeaiina na le matuaina e tau faaiu loa se faamoemoe faapea, o le a le siusiu, e i ai se siusiu o le tatou faamoemoe? A, e, ou faalogo, a, ou faalogo, e umi le siusiu nei, e umi le siusiu le faaumaga o si a tatou. Te faapea, ia, faamalo, e leai se siusiu leaga o lea e pisi. Leai, e i ai le siusiu faasoo, o lea ua ou fai tatala atu, fane le taeao. O nei, o nei le faamaeaina ai mai le vaiaso atoa i tapenaga, ia, lea sa tatala loa le sauniga lotu le Aso Sa na se i mavae atu nei. Ia, o le vaiaso atoa, toatele latou sa molimauina, ia, le tulaga foi lea i le, le tele o vaega taua na mafai ona aoaoina ai, mafai ona o le isi tagata e le i ai sona silafia muamua i mea ia, ia, mea tau initaneti, pe faafefea ona puipui mai oe. Manatua le tele na tatou talanoa, lou saogalemu, lou saogalemu, a, ia, ae i ai foi, e i ai foi lou saogalemu i le faaaogaina o luga o upega tafailagi. E faafefea ona saogalemu lau Facebook, a, e faafefea ona puipui mai lau imeli. O sefe oe. Ioe, o sefe oe. O sefe oe. Ioe. Faaaoga, toaga e faaaoga le delete. Ah. Le, o le, o le vaega foi ngale o le isi vaega taua, o le, o le, o le aua lea ne i soona tuuna i luga o upega tafailagi ou details. Ia, ah, e, faamaumauga. Ia, ioe, o, o lou aso whanau, o lou, ah, o lou, o lou, ia, o le isi, o, e le aafia matagi i se faamatalaga, a se faataitaiga, a, ona o mea ia lea sa talanoaina i totonu o, o faalauiloa nei ma aoaoga nei. Ia, o le isi mea vaigale, e, e oo lava le meaai ua pue, ia, o lea ua ai lau meaai, o lea ou te i fea le faleaiga, a, o, o taeao ua alu i fea, a. Ia, manatua la, ua toatele le au atamamai ma le au popoto. Ia, o lea e le i oo mai nei ia tatou le vaega lea, lea ua tupu i atunuu i fafo a faasao ma le faafofoga mai. O le tulaga foi lea i, i, le, i, le, i le au hackers ma le au a. Ia, o le isi vaega o, o, o tagata tulou lava o tagata foi na e pei e faalelelei o latou mafaufau a. E, o le faapea, ia, o lea la ua alu O lea la ua alu i fea? O ke alu kae o le bank, a. E ke kui o le bank, ae kili ai ia oe i o, ma sei ai lau ako, pe a. E tulaga faapena. O pei o auala uma na lea e talanoa mai ai ia lenei vaiaso, ia e faafefea ona puipui oe, e faafefea ona malutia lau password, e aua ne i mafai e faasoo ona, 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 ona maua lau password, a. Ia, aua e tatala ai e faasoo lau account, ia ma silasila ai ma iloa ai a au a mea la i laka account, a, pei o tulaga uma faapena Faaso. E māngai o ke fiafia e sau tagata e avatu lau account aua e leai ma sana tupe e maua ai e fiu e fiu e ka. Ia ma le isi mea, e fiu e kakala lau account, e le malamalama i lau gagana la e faaaoga. Talanoaga o le taeao ma le fetalaiga a Tafili Pepe i tatou see i sina tatou faafiafiaga toe tali mai faaauau. Talofa i nai. aganuʻu pele, le tā aganuʻu ia tumau. Toe taumafai e faafoʻi mai o tā lima, le tā aganuʻu, aemaise le tamaoaiga. Ua tau leai ni niu fou ua totoina, aua le lumanai o fanau ma lona faaaogaina. Talofa i nai tuaa ua i tuugamau, e faamalie atu ona o le le galulue o nei fanau. Sa fesopoai mo se lumanai ua i ai nei, lenei ua maua, faafetai faitama lelei. Talofa i nai tuaa ua i tuugamau, e faamalie atu ona o le le galulue o nei fanau. Mai faafiafiaga masani o le taeao tuliloaina ai foi o tatou polokalame faagasolosolo aemaise ia o faasalalauga masani o lenei taeao le Aso Faraile le toe aso o lenei masina latou o Oketopa. A e lelei ona faifaimalie leaga e ioe tau molimoli nai fanau i aoga ia ma tulaga masani o le pisi o le taeao le agai mai i totonu o le taulaga nei o Apia. Ia, ae faapea foi ia lo tatou atunuu tau tapenapena aua le toe taliu ma le toe foi i galuega. Ia, e tau faaiuiu ai le amataga o le faaiuga o lenei vaiaso. Ae faamalo atu ma faatalofa atu i le tatou atunuu i lona tulaga aoaotetele ia ma so o se tafa o Samoa i nei, ia faapea foi Samoa i fafo atu, a lo tatou atunuu ia o maimoa mai ma pue maua mai foi i le tatou polokalame ia i faamalama foi o fesootaiga e pei ona masani ai. Ia afai o ma'i le tamaitiiti, sii le paipa, fulū pea mea toaga e faataele ma matua ave ai lau ti, lau nonu, o a uma mea faapena. Ia pe ave, leaga o lea e pesi fulū alii tafa. Sa lelei lava tulaga na e pei ona molimauina faasoo aemaise o le faafofoga mai. Ia, i ai foi le faateetega o le soona ave le paipa, a. Oi, ia, i, i. Ia, ona o le vaiaso lea na tea atu nei lea na ou livi ai ona ua maua lelei lau kikiki lea i le faamai, a. A o le fiva la, ae te i, ia, o le mea na sa fai, a, e loka i ka mafaufau faatina foi na le, ia, o le fiva, ia, faakaele, tulou le taeao. Ae la atu a fai mai kala fomai, e i ai foi le faaeteetega, ia, e uma ane ua tea le fiva, ae limogia ai. Ia, le vaega na, o matuai pepesi lava le faamai, ia, o le fulu, ma le tale, tulou le taeao ma le faafofoga mai, ia, o le faaeteete lava. O la e foi e manino lelei ma malamalama ia finagalo o nai faiaoga, ia, le tulaga foi la lea i le le aooga o nai fanau, ia, aemaise o le aputiputi a nai fanau ona o le ua oo tonu i le taimi o suega. E manaia, mai foi se talanoaga e faamanatu ia ma a foi se tautau le mau latou ia i le tau ai le tatou valaau pe se valaau le sau talofa. Alo lava soifua soo. Ia lua. Malo. Ia e malo malo a e ngā si ua alofa atu ai ia oe a. Ia sa o mo foi alofaaga mo oe ma le afioga Kafilipepe. So ia ia so ia ia lua lua e ke kau whavalea ma lenei taeao. Lua. Ia e faafetai le Ei. Atua. A. E a o i se mea o Leai, o le manaia me sili ua ma faalogologo atu o gae e maualuga pea le aoiga o le masina, ga sa faafeiloai mai le tootoo o Palauli i le taeao nei. A. Ia, ga foi sa fesili mai ia oe po o e alu i tai, po o e alu i uka, po o gai te faatafa, po o gai a, a. Ia, o le taimi nei la mo le faafofoga pa o le o le faatafa. A. Ia la le au tilotilo atu i tamaiti aoga ma le A, a liva so, ke ofo, ke ofo le le pe o le ikula e faatafa ina faatafa mai aga pō la e faatafa. E ai, leaga foi le mea a kiga le sipiko faatafa le sipiko. A. Ia, Ah, sorry. faafetai alo mo le foi le lua soifua manuia. Ia, ia, aia. Faagasologa foi ma le matagofie o nai mataupu na lua talatalanoa ai, aemaise foi nai suega nai fanau. A. Ia le fua. Augiugi o le vaiaso lea suega a le vasega 8 foi lea a le Malo. E, ua ave tamaiti i le aoga? Ia, ai o o aua e faafesagai ma le faleaoga la le. Ua aku tamaiti. Ia, e ave a tamaiti ma vaavaai atu tamaiti kai faiaoga na ua gasolosolo atu. A. Ia, foi la le mea na alu te faatafa ai. A. Gaso. Ai ai vai, se nga fai ni tala e fai mai foi tala a le tataga ka filipepe langa o le tataga ali e le. Ae tusa faasoo, o le faatoa silafia lea e le faletua, faletua faaipoipo lualua, o le mea lea e ala ai ona fiafia fai mai, ia, e tamaiti ou te laalaa e faamalolosi ou vae ma ou alu e momoli si au fanau. Ae le iloa le pepelo, e alu e tilotilo i tene faiaoga la ua usu atu ma, i, mo mea o toeaiina e le toeaiina ai, sole. Vai, o le, o le faatonuga mai ai faiaoga. Ei. Mai a fea le tiga, o tamaiti. A lai, ia fai a lua lua sau e momoli lelei mai o kou i a. E i lau faiaoga le tauanga ua mai e o atu i o e. E le au maua foi tama faapena, a. Ai, o lelei a. A o maua ai se mea aoga i o i faiaoga, ia o le a le mea e leaga ai ngā mea. A, e fai faalelei, a. Suega mea. Ia, e whakalofa atu ia mai. Ia, ma si koe ua tuanga ua lo koe whakalofa atu e le si taeao. Ma lau kamala lei lango wiki, a. Ia, koe vui, a. E fia se koe vui e whaafongafonga. Ia, ma si whio, solo le koa o le fionga ngā o lango, solo e whalongolongo ia kako. Ko kera kohe mo sori. Ua, e le al foi sau whaiva. A, pe al fesili foi le lea. A maui le whai so o marikaia. Ko e leai o le mea e fai vāvā. A. Ioe. A le kau ange o le fagoka. Kau lea galu. A. Ai, ka mā nei o le memeʻi o le makakao ma... A. E leai se ia koe nofo i koga se ku e sau mai fafo o le malosi o le galu. A. A, me nei ngā o mai ale ngā sau ale galu ma mai ai uka. A. O le koa ia la kai ka memeʻi e. A ngā le pā e le galu ma sau fafo. A. Ia, la se faiga ina Savaii nei taeao le lolua. Faamalumalu, faamalumalu lava le taeao e le i ilogaga Hawaii le la. A le manaia la o le savili le agiagi mai. A. Ia o le taulelei foi mo nai tagata faigaluega i fafo, kamuta, a. Ia latou galulue i le faalelei o tatou auala, a. Aua o le lelei o le tau lea o le paolo. Ia ae palasila foi le timu pe aasa le la, ia ua alofa foi ia latou. A. A o lea e tau fuafua atu la i tai pe ua agai pe le tai le iva. Ia. E ta loa le 11 ua amata ona kei mai le tai. A. Oso loa ua e lelei lava le alu sua i le tai e lapopoa ai. A. E te ika foi o ia i le alu a mai soli. A. Oia, o alu foi e liga i kai. E o le kai sua lava le toeaina e leai se isi kai. Ia leaga foi la o le kai sua e aoga i nai palauli aua e alu ae i luga le mea o le paa, paa vae mumu ega. A. Ia ae o le mea sili ona ua manuia lou apulusia foi tofaga ma le falaifusa. E le o se, e le o se mea tele se tamai mea. A, e le o se mea tele e le i, e le i faapea na matua tatau se taigamu leai o lea sa fealualuai solo i fafo ma, ma inu le Ae na talitonu. fesili au foi i le tata e vaai la le mea la lea ua Au ke loa lea faalogo mai lea ko ke whai aku au kala ngau si o alofa ia au. Ia. O la le ka o ko ke lo o longa mai ia. Ka la nga ka fit pe ma mau. A ngā la li e le e le se. A foi ali ali lualua ma faso. Nga o ai a Iesu nga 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 kuai fuainga. A. Ei. Oso a oso ia Iesu. E lei lua, e lei me sili na manuia. Manuia foi lua kiuke lenei taeao. Tai lava. Ia, manuia foi le aso. Ia, alofa atu lua, alofa Alofa atu. Ia, alofa Ia, Ia, soifua ia. faasoifua. Ia, Ia, lena, talaiga ia lualua ina le motele i Salafai. Ia foi talanoaga latou pei ona fai foi ma mafuta mai nisi o tatou paaga. A, te iloa i nisi o galuega ua amata ali tafa. A. Sao lelei, ua i nisi o i latou e vave lava ona usu ia, i le taeao. A faatalofa atu le susuga i Ivoga Faasavalu, ia, ma se latou aiga i California, ia, i lenei taeao le Aso Tofi, malo lava le soifua manuia. Faatalofa atu le afioga ia Tuala Faalaa Efi Patea. Good morning, mafuta atu i Sini, Australia. Manuia nei aso lau afioga Tuala ma le aiga. Ia, le susuga ia Mrs Sonalote. Talofa and good morning, manuia galuega o lenei aso. Alolofa mo aiga i Samoa. God bless from Brisbane i Australia. Faatalofa atu ai foi le mamalu o le atunuu. Talofa atu Tuagane ia Stevie ma le tautoga, ia, i ina i Aukilani. Ia, good morning. Faatalofa foi le uso ia Eseta, ia, ma se latou aiga. Ia, aemaise foi o le Tuagane ia Ioelu ma le faletua ia Kaili, ia, ma le whanau. I ina i Whangarei, ia, good morning, Aotearoa Niu Sila, mālūlū. Na talalata mai i Niu Sila faasoo la ua amata le taumafanafana. O la ua matuai manaia lava la ua fai lava la ei tulou le taeao, tai pei lava o tatou. Ua le toe i ai ni tapulupulu foi gae ma ni kai, kai lua kai tolu o ofu mafangafaga, lako ai ma le jacket, lako ai ma le pulou foi ga le pupugi ai taliga, a, a lako ai ma le sikafu e taai ai le ua, ia o kokigi, ua le toe i ai ni mea ga. Ia o la ua, ua taitasi lava la ei, o la ua, ua alu lava le mafanafana, ia la ua faafaigofie ai e latou. Ua i ai nisi o, o, o nai matua, e tetele loa le tau malulu, ia omai loa i inei i Samoa. A, e i ai le isi matou loomatua e faapena lana sikaili. Ia e sau e le gafatia e ia le oo le taimi foi lea ua matuai maatiati ai le malulu. A, tulaga na. O le aso foi nei faasoo o lea ua ou, ona e laei mai lou laei, o le aso mulimuli foi nei o Oketopa, ia, o le aso foi lenei e faaiu ai ia le tatou faamanatuina o le Pinktober. Oh, ia, e, e, manaia. Lea e tatou te faamanatu ai le lanu piniki ia mo le tatou galulue faatasi ia e faatino auala uma e tetee atu ai ma puipui atu ai i le gasegase lea o le kanesa. Ah. Manaia, ah, manaia tele aua e, o lea sa tatou tau pāpāveloa mai ai i le amataga o Oketopa, piniki, piniki, ia lea ua faatoa, fai mai, faatoa piniki lava la tatalo faasoo ua oo i le aso mulimuli alii, a. Manaia. Ia, ma ma faafefea, ia, o le tagata piniki i le aso lenei e avatu lana teutusi, a. Ei, talofa e, ia, e pei o le, o le masina lava ia lenei o Oketopa, Ia pei o lona taua lena, a, ua i ai nisi o nai nisi o matua, a la mea lona uiga o la e faataua e tatou le kanesa, leai. Pei o le lanu lea ia, a, ia, o lea ua faamanatu ai e tatou, tatou galulue faatasi, ia e, e, e fai a tatou treatments, pe fai a tatou siaki, ia, o ai ua aafia le kanesa, ia, o lo o faatino togafitiga, o ai foi o lo o taumasalomia, ia, ua eseese uma kanesa. E i le kanesa o le ulu, a, kanesa o fofoga, kanesa o le, o le, o le laualo, ia, kanesa o susu i le itupa o tamaitai, e i ai foi le kanesa o le itupa o alii, ia, kanesa o fanau, a. E i ai foi kanesa ia e, e aafia ai nai nisi o fanau, ia, ona o lea ua iu lava ina fāoa ma maumau ai le soifua ma le ola, ia, pei o le ala lena o le faamanatuina ai pea le Sosaiete o Kanesa, ia, i le, i tausaga taitasi, ia, o le tatou faamanatuina lava lea o le Pinktober, ia, tatou te laei, ia, ma tatou faamanatu ai, ia, le tatou tutū ma tetee, e ala lea i le faatinoina o auala, ia, o puipuiga. Vaai le fomai, a, ia, o le manulauti tauave lava ia, ia, ma le tauloto masani a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia, e sili lava le puipuia nai lo le toe togafitia. Ae vaai lava le fomai, a i ai vaega o faalogo atu ua le atoatoa le malosi, vaai le fomai. E oo foi i le fulu lea e sau. Ia. E pei e i ai nisi taimi foi na tatou te faaleago i ai. Ia ae leai e tatau lava ona vaai le fomai, aumai sao lava le fualaau. A, o le isi foi vaega taua e le pe na tele lava ina aumai le advice mai alii ma tamaitai fomai, aua le inu le isi le fualaau i le kalavai a le isi. A, aua e alu loa le isi e vaai i le fomai sau faapea, ia aumai la sau lua na le maka ika. A, ia aumai la togi mai le isi pepa na le soka inu ai. A, ia ae e lelei lava, aua o le isi tagata, ia e te le silafia, e i ai foi nisi o aafiaga e aafia ai le isi tagata. A, ae lelei lava le vaai lava o le fomai, aumai sao lau fualaau, ia ona inu lea o lau fualaau, ia e maua le fesoasoani mo oe. A, a o le isi aikia lea e fai mai e le aufaifaatoaga, a, ia o le kama foi lea o le o le saka faatasi, tulou lava, o le saka faatasi o le tipolo, o le fiu ma le ago. Kama nga lea na ou pigia, lea na ou faataitai, lea na ou pigia ai lau tege lea i le vaiaso atoa lea na ta tietia ai. A, kasi lava le fagu faapea, inu, ka seki ia. A. A, ia, e lelei lava ona fai ma apaapa i ai lo tatou atunuu a o tatou i ai i lenei taimi. A, lea ua tatou i foi nisi o faamai ia ma le pesi mai o le flu, ia faamuamua lava le saogalemu o le tatou atunuu, i latou uma foi ua faataotolia i mai o le tino, ia ma gasegase o le flu o lenei taimi. Ia faatalofa atu, ta le 8 toe faafofoga le tatou Tala Fou. La foi faaveveaga mai le avepese lena le penina o le Tiafau ina ua toe 4 minute ona ta lea o le 8. Ioe, ta le 8 ona tatou liliu lea i Talafou. Afai na misi a oe Talafou le ta o le 7, toe faasalalauina pe a ta le 8, o lea o le a ta le 8 i lenei taimi manatua. Ia, faasolosolo atu pe a maea tatou Talafou, lipoti ma le tatou maketi Fugalei. Talofa lava o tala fou mai Vaifanua. I Talatomua, e le o atagia i le maketi i Fugalei se tulaga o le mativa o Samoa i le tu tau taumafa. O lo o faaauau pea ona faatupulaia le tele o taumafa e aofia ai meamata, fualaau aina faisua ma fualaau aina taumafa mata, aemaise o taumafa vela o lo o faatauina i le maketi i Fugalei. O se itu ua matauina ai le mau o le atunuu i le taimi nei. Na faamanatu faatasi e i latou nei, o Minisita o le Kapeneta, o le Faalapotopotoga o Taumafa a le Lalolagi ae faapea foi ma le Matagaluega o Faatoaga, le aso ua ave i ai le faataua a le lalolagi atoa i taumafa ma le tulaga faatupulaia ina ia aua ne i oo mai sioge ma matelaina tagata o atunuu taitasi. E le gata i lea o le taumafai lea e uunaia taumafa e gaosia lava i Samoa nei, e mautinoa ai le saogalemu ma soifua maloloina. O le faamoemoe na faatinoina i le vaiaso nei i le maketi i Fugalei, ae ua tatalaina ai foi ma lipoti faapitoa ua maioio ai vaega ua ausia e le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva, ma taiala e limataitaiina ai le faia o atinae mo taumafa. O le sini autu o le aso faapitoa mo taumafa a le lalolagi 2025, o lo o ogatasi ma la tatou vaaiga mamao i Samoa e pei o le gafataulimaina, le faaituau ma le mau ma le mau fetuunai. Ia o tatou pulupululima faatasi ina ia mau taumafa mo se lumanai manuia. O lo o faamamafa mai e le sini autu le taua o le galulue soosoo tauau o vaega maoti uma a le Malo ma a tatou paaga e amata mai i Faauluuluga o le Malo seia oo i fanau iti. O le aso 16 o le masina nei na atoa ai le 80 tausaga talu ona faavaeina mai le Faalapotopotoga o Taumafa i le lalolagi, ma ua tele lona sao i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva a Samoa i le faamaiteina o auala eseese e uunaia ai le tele o taumafa e talafeagai ma o tatou tagata. O le aso e le galo i le asosi o tagata tusitala ma faasalalau, ina ua tauia le tautiga e tausaili se nofoaga e faamautu ai a latou faamoemoega e pei o fonotaga, aua e pei ona taua e le susuga i le Peresetene ia Lagi Keresoma i le saunoaga i le tatalaina o lea faamoemoe, o faletalimalo ma faleaiga e matele ina faaaogaina mo fonotaga a le asosi mai tausaga ua tuanai, ae i le aapa mai o le Malo o Ausetalia e tauala i le polokalame fesoasoani mo Ofisa Faasalalau o le Pasefika po o le PACMAS, o le a le toe tupu ai lea tulaga, ae o le a faigofie fesootaiga a le asosi i le ofisa fou i le maota o le APM i Saleufi. I le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Tupe ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, na ia taua ai le matuai taua i le Malo ma le atunuu o le galuega faatusitala, aua o le auala laupapa lea e fesootai ai tagata nuu ma e ua taitaiina le Malo. Na auai paaga mai fafo o le Komesina Maualuga o Ausetalia, ia Will Robinson, atoa ai ma le mamalu o tusitala ma faasalalau i le molimauina o lea faamoemoe taua. E le fou foi ia matou. Taumafai mai foi isi laulau executive, pēlā foi isi auga Peresetene ua uma. Sa latou faigata ona tulaga o seleni. Lea la ua maua e laki la matou, matou te omai o lea ua i ai le PACMAS. So o le fesoasoani tele la lena mai le PACMAS lea la i ai le ua i ai le faamoemoe lea ua faataunuuina i le aso. O le seleni sa tuuina mai e le Malo o Ausetalia e le gata o le faatupeina o le ofisa, o le totogiina ai o le o le a ia vaaia, ae o le faatotogaina ai foi o le ofisa e pei ona taua. E le mafai ona sua le lolo i se popo e tasi, ae e manogi ma matagofie foi le faasolo pe a felanulanuai ona fugalaau. O le faatumulia ai o le fonotaga a le Measina i le Iunivesite Aoao o Samoa mo le lua aso, o le taumafai lea e tuufaatasia le tofa mai ia i latou o lo o loloto le utaga i le faa-Samoa aemaise i measina e faapelepele i ai tuaa na o latou uluai asaina le gasu o le taeao i le folauga a Samoa. O le fonotaga e faia i tausaga taitasi, i le faaiuga o le masina o Oketopa ma o se avanoa e le aumaua mo fanau aoga o tupulaga talavou e puepue maua ai le oa o le aganuu e faasoaina. Na faia le ava o le feiloaiga e faafeiloai ai malo faaaloalogia aemaise i latou e auai, o le afioga ia Alesatele Rapi Vaai, o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o ia lea na saunoa i le lauga na saili, ma na ia faasoa foi i le sootaga o le itu tau faamasinoga i le aganuu. Insert. O le toe lauliliuina o le gagana, o le faataua o le silafia o tupuaga ma le faasinomaga, toe tuufaatasia tala o le vavau, mai moaga eseese i nofoaga faaleaganuu ma le lasi o mataupu lea o lo o talanoaina i le fonotaga a le measina, ua faaautuina e faapea, e tetele lava pesega ae matua i le ō. Tala fou na mo lenei vaega o le aso, manuia tele fuafuaga o feagai ma le atunuu. Ou te ofo lou tama i le le alofa E tusi mai i tupe vaiaso uma E faalala mai a o taulaga Fai o le a Na lava foi le tupe le vaiaso lea I saoga tupe ta'i afe o le falesa Pe la e fua i tupe la au o Niu Sila Ua ou le lava. Manaia lou atamai ua faailoa Ae faatoa foi ou matua Na o matupa fai ai le nofo a lau tama i Samoa Tena na o mave uma ta mea aoga Le TV viri ave ma la pusa aisa E o i ulo mai puna ave uma le ai ma sautala Manaia lou musu E fai galuega Ae faatuutuu I lou agata O lou lagona foi O lou le lava Ae ono lou alofa I ou matua I ta'i soo mai e au matua Ae le mafaufau oe i le mataga Na ta faaipoipo leai o se mea Ta'i le mama Te le mafaufau oe i lou alofa Na ou au mai ai oe i Niu Sila Manu e faapenei o fai mapologa o oe i Samoa. Na e silafia lava o lou mativa E te le i alu atu lava i se pogisa Na e au sulusulu atu lava i tua i lau fia faiava O fea foi lau augani Tasi la o faafiafiaga o le taeao mai le aemaise lena le tuualofa a ia o mea tutupu i le olaga ma le soifuaga aemaise foi le tatou va nonofo ai ma nai o tatou aiga aemaise o nai fanau i fafo i Ausetalia ma Niu Sila aua leaga la e makamaka mai ma maimoa mai nai o tatou aiga i atunuu mamao a i le aiga la ku lolomatua ma le toeaina sii mai le pusa aisa sii mai ma le TV ia sii mai o a uma mea la i o ia ua sau mai kona container e uma aega ua tatou pasi mai ae misa ai le ulugalii ma tamaiti la i o a faatalofa atu i le amataga o galuega i pisinisi ma tulaga foi i kamupani, le aufaioloa, ia malo lava le usu, malo le le faalogologo tiga, ia e le o toe umi foi, masalo o outou e faaauau taeao, aua e galuega lava ia mai le Aso Gafua i le Aso Toonai, ia seivagana ai le isi toatele e aofia ai ma le tatou Malo, masalo o le toe aso lenei o galuega faapea foi aoga a le fanau. Ia, o la, o nisi lava vaega e molimauina, ia faagasolo tafili, masalo o le vaiaso atoa lenei lea sa faagasolo ai nisi o tapenaga a tamaitai ia e toa-12 mo le tatou Miss Samoa. O le tulaga na faasoo ia e pei ona amata mai lava i lenei vaiaso. Le amataga o lenei vaiaso tulaga e pei ona i ai. Ia, o lea na asia ia le itumalo o Falealili, ia, i le aso Lulu. O ananafi le aso Tofi lea na asia ai ia le, le lotoa, ia po o le nofoaga i le Iunivesite Aoao o Samoa. Lea na talimalo ai le, le Iunivesite Aoao o Samoa, ia, ia tatou tamaitai tausala toa-12. Ia, aemaise foi o le asosi a le anofale, ia pei o i latou lea lea o lo o nafa ia, ma le faatinoga o tulaga ia, ia, i le tatou faamoemoe. Ia, toa-12, sole, ia, ia, ia au ia i lau tilotilo a faasoo lau tilotilo faafaamasino, e manumalo uma, a. O matuai faigata aua o lea ua amata o le amata le vaiaso nei ona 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 i ai ia togi e faamasino. Ia tulaga foi le amata mai lava i le taimi lea na faafeiloai ai latou, ia savalivali atu la ia le o le tamaitai tausala, ia a e i ai la le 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 sui a Niu Sila, ia lea na muamua fai lana faamaoli. Lana faatalofa faamaoli. Ioe, alu a le, ia e oo le faatinoina o ona foliga, a, ia tulaga na. Ia aemaise foi, ia o tamaitai aua e tasi lava le, le Miss Salafai lea e i ai. Tasi Miss Salafai ma le Miss Falealili. Ia, o sosoo atu lava ia Saaga i Siumu. Ia Siumu, a, ia tau ia o Siumu, a, Siumu atoa lava. Ia, lea ua i ai le latou tausala le tamaitai ia Blessing Jane Malagaali. Maagaia. Ia, aemaise foi le Falealili. A, lea la e sosoo atu ai itumalo a Siumu ma Falealili. Ia, ia latou sui i lenei foi tausaga. E ma le misi ngā mākou le kāua le kasi le mai Savaii o i le Ikuasau. A, Ei. ngā i Vaisala. A o fea e misa ai mākou ia? Ei. Ia lena, ua langa toalima e omai mai fafo ma le toafitu i nei. Ia. Aulelei uma, ia, matagofie uma le vaavaai atu, ia, tausala, ia, ma tamaitai o lea o le a, masalo le vaiaso fou pe a, a. Ia, tulaga na pei ona i ai, afai e le i i ai sau ticket, ia, vave faatau lau ticket, a. Oi, ia, a, sao, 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 le, a. O au te iloa faasoo, o lea e pisapisa faasoo, ua leva ona faatau, o le malo faasoo e le nofo i nofoa vaega i luga o grandstand. E i le, e i le, e i le corporate table uma whākau uma le koiga. O le kau wha, o le kau whamoemoe ali tawhiri e ke la, ke la la foi ma le kema ma le mai ke alo interview ia, a. I, i. Ia, ma alu aku ai ai ko kongu. Ah. O ia ngai ke alu kongo lau pasi, a. Ia le nā. Fai si manaia, manaia oka ua au lelei uma nai, nai, nai tausala. Ia, e oo foi la i tapenaga a latou komiti, a. Ia. E le ni tamai tapenaga. A ta tilotilo atu o le tapenaga o laei, ia o le faiga o ulu, a, sole. Ua ka kasi se ka vi'o solo faapea, o ka fefe, a. E, koe faasipa, ma le faapaku lea. Faasipa koe ngā mea koe ngā le kū i le sei, ia, a. Ia, o se koe ngā faapaku ka vi'o, faakafafā, faakū, faa, a. Ia, le iloga se koe ngā fashion e fai ai. Matuai maeu, maoae le, le tomai ma le silafia. Ia, e i latou foi e faatinoina vaega ia. Ia, auā o le teine tausala ia, ia, gaoga, gaoga uma lava, ia laalaa mai lava. A o i latou ia i tua, a, le pito i tua o, o tapenaga nei, ia, faamalo lava le tou limalima lelei, a. Ia, o lena, o le tele lena o nisi o vaega foi lele o lea e tulimataia ai, ia lea foi faamoemoe o le tatou atunuu. A, masalo le vaiaso fou, ia, faatino ai foi ia lea faamoemoe taua e pei ona tapena i ai tamaitai e toa-12. A, ua usu fanau aoga, ia, ave le peini aoga ma le api aoga i isi suega lea faapea tafili ua maea. A. Ia, o aemaise i latou ia sa faatinoina le latou final, final exams, ia tausaga 12 i nisi o aoga, tausaga 8, ia ona tuu lea o le avanoa e tapena ai ia latou mo suega faaiu foi ia a le Malo. Ia, le faatinoina. A talofa atu ia Susuga ia Viliamu Toleafoa, good morning from Melbourne, Australia. Ia, malo le soifua manuia lenei taeao, manuia tele tiute ma faiva o lenei aso. Ia, nisi o vaega faasoo e pei ona faamalosia fautuaga o savili malolosi. Ia, ua tilotilo atu nei ia i nai atunuu foi e pei ona afaina i afa, ia, o lologa, savili malolosi, a, ia, pei o lea ua toe manatua ai le afa o Ofa ma Valelia, a, pei o le ituaiga malosi lea la te tilotilo atu, ia, ua faaleagaina ia fale, ia, o le tele o vaega o laau, o taavale, a, ia, ua maumau ai le soifua, a, ia, ua toe mafaufau ai i Savaii o ia matou, a, o afa ia, sosoo afa ia, tusa na taei mea o tane vai foi nai, ia faaalu i fafo le suavai, e tane vai foi nai sima, a, ia, ae sulufai ai i totonu. Ia, o le faiga lena sa fai ai ia na Na i ai lava soifua na maliliu ae faafetai na toatele lava na mafai ona sefe le soifua. O le faiga na fai i o le matou faaitu. Faafetai o lea e faapea mai le alii fomai le susuga ia Faese, a, a le faauluga o le vaega lea o le Ofisa o le Vaai Tau, e pei e mamao lava se avanoa foi lele maitiiti foi se avanoa e tau talanoa ai tatou i se afa i le piliota lea agai atu taeao. A. Le amata taeao ua le faaigoaina o le taususu, ia po o le piliota o matagi, ia o timuga, a. Ia manatua, tele o tausaga, ia pei e fai mai, ia o le afa lea o ai, a, ia o le afa i faataitaiga la o Melissa le, le lulu i o, le agi i o, a. Ia, a, o le tulaga na, ia ae e folifoli mai, ae uma ifoga, ia e toe faatofa mai ai ia Samoa, a, pei na na sau a, yes sir, mai toe alu, a. Manaia. A, le isi la, ua le vaai atu ia o tala pei ua ova ma le 30 latou ua maliliu i lena foi faalavelave o lo o taamimilo ai le afa lena o Melissa i o i le atu Caribbean, ia po ua fa ea po ua lima atunuu ua kami ai le tama na. A, ia talosia ia le tatou ia nei itulagi. Ia tatou i ai pea le matagofie o le tau faaiuiu ma le toe aso lenei o Oketopa, ia aemaise o lea molimau le Ofisa o le Vaitau e toa lava ia le folauga ma le faigamalaga faaiuiu a lo tatou atunuu i le agai atu i le faaiuga o lenei tausaga. Ai se iputi, se malu taeao e taua tele, aemaise lakou lea na o e kamomoe ma koleni i le vaveao nei, ia ua ala ke usu mai sole ua leva ona laalaa mai le isi vaega. E, o le vaaiga masani na faasoo e pei ona masani ai ai i vaveao taitasi, e oo foi i afiafi, a, ia aemaise la i o le matou faaitu i o i Tuanaimato. Ia, o le matou toatele lava, a, toatele, manaia le faaafu. Ia, faaafu le taeao, aemaise, ia, aua e pei o tatou, pei na ona uma lava tau pō, a, ia, kaagulu loa, a, a lea fai mai le palagi, e fai lana tina i le 6, e uma ana tina le palagi, toe sau toe koleni. Na ona lako le palagi ave lana teukusi e maliu sau toe alu toe faigaluega. A, a o tatou le hamo. E whākalikali. E livi vaiaso atoa e alu e sue le pusa afa e talofa ia tatou ali. Tatou, e kakalo tafili so. Sina faafiafiaga talia ai le polokalame lenei o le maketi Ia, Tafili. A. Manaia. Fakamalepe pea e manatua ona lau. I le tele o aso o le masaligalia e le alo. E usu manu e pepese fugaola ai ala i te faiva mafaufau talu ai lava o oe dia loa ai amu i oe ai o sa o mafaufau. O ia o i te nei ua polo matalu o lo ua lofa. Ai o oe i le tuai pe ai o na pau o solo fiafia le o se ulo va au e le anei. Mai Hawaii. Faapopoga mai ai se au taumafai nai viivii e motu le Pasifika. Faapopoga mai ai taumafai ai nai viivii o motu o le Pasefika. Faafiafiaga o le taeao mai le Hawaii Pese lena le a le Rosa Paepae mai le afioaga o Nofoalii ina ua 28 minute lea ua tea nei ia le itula e 8 i faasalalauga ia ma le tautua a le 2AP ana polokalame masani ai o lenei aso Falaile. Uso mai o lau faafofoga ma le maimoa e le tatou lipoti lenei o le maketi. Talofa lava i lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao fou. Viia le Atua ua mafai ona tatou aulia mai lenei aso fou, aemaise ai ia o lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia pei ona silafia ai foi o aso Faraile o taeao taitasi, ia e faapena lava ona tuu atu ai a tatou faasalalauga, ia aemaise foi se i maimoa ma silasila mai lo tatou atunuu, ia se ripoti foi o le tatou maketi i Fugalei. Ia faiga paaga le tatou alaata le TV9, aemaise ai o le tatou alaleo o le Siufofoga o Samoa ma le Faalapotopotoga ia o taui mo faalavelave tutupu faafuasei, ia i latou o lo o faapena ona mataituina ia le mamalu o le tatou atunuu o lo o faapena ona fai poloka i le tatou maketi, aemaise foi latou o lo o agai mai aua ia le faatauina ia o fua faaeleeleaga, aemaise ai foi ia o fofoga taumafa ma tulaga faapena. Lea foi ua mafaatasi i lenei taeao fou ia ma le afioga ia Utufaasili ia o le Ofisa Lagolago ia po o le afioga foi o lo o faapena ona vaaia le tatou maketi ia i Fugalei nei. Faatalofa atu i lau afioga Utufaasili i lenei vaega o le taeao. Ia, faatalofa i le polokalame, ia e faapea foi le mamalu tele o le tatou atunuu, ia mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti i lenei taeao. Ia malo le soifua maua, ia lenei foi ua toe amata la matou auaunaga i le tatou maketi nei, ia e patipatia pea le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ia o lona alofa ia ma lona tausiga ia i tatou, o tatou aulia ai foi lenei taeao i le manuia aemaise ia o le aso mulimuli lenei o lenei masina o Oketopa ua tatou i ai. Malo le folau. Ia, o lena pei ona mafaatasi atu ai ia ma le afioga ia Utufaasili, ia aua foi le amatalia o le tatou polokalame, se i maimoa foi lo tatou atunuu ia i nisi o fua faaeleeleaga, aemaise foi o lenei taeao, aua e ese lava le faapea mai o le maketi ma tulaga faapena, ia e ese foi lava lagona ia o taeao o Aso Faraile latou ia. Ia, o lea ua maimoa mai le tatou atunuu, ia o le pepa koko mago, ua uma ona faala lelei, ia ua faapena foi ona faatauina i le tatou maketi, ia i le poloka foi lea se tasi o tina, ia o le a faapena ona faafofoga mai ai le tatou atunuu. Ia saunoa ia tina i le tatou poloka, fia le kau o le pepa koko lea e faatauina ai faamolemole? Ia, mo le taimi nei, ia, seivagana le saunoaga e $10 le pepa koko. Ma o le koko foi e sau mai Falealupo. Falealupo lea e sau ai le koko. Ia, o fia nei tausaga talu ona faatinoina le atinae? Masalo po ua maua le 10 tausaga talu ona faavae lenei poloka i totonu o lenei. O le poloka uma lea lea e faasolo atu ai i isi fua faaeleeleaga ma isi fualaaui ia. O a la vaega ia lea e faatauina faamolemole? O le fai, o le niu, o le avoka, ia o le maukeni. Ia a o le koko ia e sau lava mai Savaii le koko i Falealupo. E fia ni koko foi ia e faamasani ona alu i le aso e tasi, pe 3 pe 4 pe 5? O le koko lea na uma, a faapea e kavia le koko i le aso, pe 10 lava pepa koko i le aso e ave. Mea lelei ia, a? Ioe, sao lelei, koko lava mai Falealupo, ia. Ia, o lena pei ona faafofoga mai le tatou atunuu, ia o le molimau foi a le tina, ia o le koko mai Falealupo, a o e tala tamaiti, o le mea lelei ia. Ia pei ona maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ia, o lea ua maimoa ma silasila mai lo tatou atunuu, ia lea ua faagasolo mai foi ia i le atinae lenei o le tama, ia o le tulaga o le fala. Matagofie le suamalie o le fala pei ona maimoa ma silasila mai ai lo tatou atunuu, ia, e $20, ia, a o fala $20, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ia, e 10 fala ia faatauina i le $20. Faasolosolo mai ai $15, ia, pula lelei, matagofie, ia, e faapena ona e $15 i le fala e tasi. Ia, i le maimoa ma le silasila mai o le tatou atunuu, pula manaia, ia, i le atinae lenei a si tama lenei. Ia, faasolo mai lava 20, 15, lea ua oo mai i le faitu lea e i ai ia fala tai $10 i le fala e tasi. Ia, matagofie le atinae. Ia, faapena ona faatauina ai ia le fala lea si tama lea. Ia, ma faasolo mai lava 6, 5, ia faapena ona fai ai lau filifiliga i tulaga o le fofoga taumafa, ia, aemaise ai ia o vaega faapena. Ia, o lena ua maimoa ma silasila mai lo tatou atunuu ia i le ripoti o le tatou maketi i lenei foi taeao fou. Mo se avanoa asiasi mai, ia aemaise ai foi nisi o molimau o le tatou atunuu o lo o faatauina a latou fua faaeleeleaga. E faapena ona avatu ia fua faaeleeleaga lelei, e faapena ona le tulaga o le fofoga taumafa o le tatou atunuu. Ia, se i aulia le aso fou a taeao, tuuina atu se isi faaopoopoga o le tatou ripoti o le maketi nei. Ae mo le taeao nei, manuia tele lenei aso i tiute ma galuega faapea foi le fanau i aoga. Talofa lava i lo tatou atunuu i lenei vaega o le taeao fou. Viia le Atua ua mafai ona tatou aulia mai lenei aso fou, ia, aemaise ai ia, Faaviviaga o le taeao mai le hau pese lena le kukama ina ua maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu ia i si tatou lipoti lena mai le maketi i Fugalei ia nofoaga foi masani o faatauga ia mataupu vaetasi ai lo tatou atunuu galulue i vaega eseese ia ma atinae eseese le gata o lafumanu laau toto ia aua foi nisi o atinae fesoasoani tele ia mo manaoga eseese o le tatou atunuu aemaise o le au faatau lenei aso Faraile. O lea ua tonu mai sui o le tatou faleoloa o faatoaga ia o nisi lava foi o tatou paaga masani e vaavaalua ia ma tatou faasalalauga aemaise o polokalame e pei ona i ai lenei taeao o le aso Faraile. Faatalofa atu Soke ma le tatou vaega, ia malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Ia, e faatalofa atu ia tatou polokalame taeao tasi faiga paaga ma tatou ala faasalalau ia o le 2AP ia po le siufofoga foi o Samoa ua lauiloa ai ia le tatou alaleo ma le tatou TV9 le alata aua lau sila maimoa i le tulaga o lo o i ai le tatou polokalame faagasolo i taeao Aso tasi ma le faiga paaga a le faleoloa o mo faatoaga. Ia, o le manumanuga lava ia ona ne i le faatinoina ia tomai ma agavaa ia ua uma ona tuuina mai e le tatou Tama Faalelagi ia aua oe ma lau atinae i le tulaga o lo o i ai le alualu i luma o le olaga o lo o tatou ola i luga o lenei fogaeleele. O le faatalofa lava ia, ia e faatalofa atu ai i tupu mai o si o tatou atunuu, ia le gata i lea o tamā ma tinā matutua, ia o lo o faia le faiva o le tapuaiga mau. Taputapuaia ai tatou, ia o tatou alofaiva. So o lava se vaega o lo o mafuli i ai ia taumafaiga i lenei folauga o lo o tatou i ai. Ia e faatalofa atu le tatou polokalame le gata i lea, ia o paaga uma le tatou faleoloa le gata i le lala e tasi o lo o tautuaina le motu tele i Salafai, ia ma le lua i nei Upolu. Ia e faatalofa atu i paaga uma lava le tatou faleoloa i latou o le aufaiatinae le gata o le atinae o lafumanu ma laau toto, ia o i latou foi ia o lo o fai ma mausa ia le tulaga o le gataifale o lo o asia i le ao ma le po, ia auā foi ia le fofoga taumafa o si o tatou atunuu. Ia e faatalofa atu foi ia i lau susuga o lo o fai ma fofoga o le polokalame, ia e le faigofie foi le alausu ma le taeao, ia a o le tautuaina foi o le malu lautele o si o tatou atunuu. Ia so o lava se vaega ua e aapa i ai, ia auā le sila maimoa ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu, a o ni feau taua foi, ia o lo o tulei mai i lou fofoga. Ia tauala mai le fesoasoani a le tatou Agaga Paia, ia e faatinoina ai a tatou tiute e faatalofa atu ma ofo alofa atu i a tatou polokalame i lenei itula o le taeao. Malo, e lelei ona tatou talanoa faasolo, aua foi ia ma e manatu foi e tele nisi o vaega e fia talanoa i ai, e fia talanoa i ai ia le tatou faleoloa, ia aua foi ia tapenaga ia ma le silafia o le tatou atunuu i nisi o vaega mo faatauga. Ia, moni lava. Ia, o le savali na ma savali mai ma maua i le atu Faleata, se i tuli tatao le tatou polokalame. Afai sa misi lau faafofogaaga ia po o le maimoaga foi i le polokalame i le vaiaso ua mavae, toe tuli tatao le tatou polokalame nei, o le a tuuina atu i ai le aotelega, aua e le o toe ua faitau aso le tatou tuuina mai o le tatou faasalalauga e ala i le tatou faalauiloa, ia ona pa loa lea o le faga. Na ona paoa lava o le trigger, ia ongoing loa ma tatou i le tulaga o lo o i ai ia le tatou faalauiloa. Ua tapena ia tatou lala e tolu, aua o le faalauiloa ua taumafai ai le faleoloa o faatoaga e agavaa le motu tele i Salafai. Agavaa le fatotaulaga o lo o i ai le tatou lala i Fugalei, ia ma le lala autu i Vaitele, mo taumafaiga lava ina ia faaitiitia ia le feoaiga o le malu lautele o si o tatou atunuu. I le isi itu i le isi itu, ua i ai vaega uma e tali atu ai le faleoloa faatoaga. Ae talitonu o le a talamea faasolo le tatou polokalame, ia ona o le tulaga o lo o i ai, se i ma taumafai ma lou soatau e autalatala ia vaega uma o le a ma taumafai ai mo lau faafofogaaga le atunuu pele. Ioe. Ia, fono faapipii atu foi i le saunoaga a le uso ia Craig, e gata foi lea ma i le faalauiloa ua saunia e le tatou kamupani, ia o lo o i ai i le taimi lenei. O le tatou faapitoa nei e amataina i le aso 10 o Novema, se i paia le aso 23 o Novema, ia le tatou faapitoa nei, ia aua o taeao e amata ai le masina, ia ae toe tasi le vaiaso, ona amata foi lea o le tatou faapitoa lena. Ae o le tatou faapitoa nei, ua na o masini uma, masini uma lava o lo o faatauina i le faleoloa o faatoaga, o lo o faapea ona fai ai le tatou faapitoa lenei. Vaiaso na tea sa tolaulauina atu ai foi nisi o masini, ia ae lelei pe le ma lou nofo silafia, ia nisi foi o masini o lo o faapea foi ona faaalu i le tatou faapitoa, ia o lo o i ai i lenei taimi. Ae manatua e tele ma anoa'i o tatou masini, ia o lo o faaalu i le tatou faapitoa nei. O le isi la tatou masini lo faaaluina i le tatou faapitoa nei, o le tatou moa foi lea e faavalavala ai le vao, pe faavave lelei ai le ola o le vao. Faataitaiga e tele ona moa o tatou vao, ia po o le masini lea e taua o le scarifier, faapea ona okaina ma o lo o i ai i le faleoloa o faatoaga. O le masini lenei a faapea e moa le vao ae vave ia ona tutupu, ia e mafua mai o le le lelei o le vao. A o le masini lenei e mafai ona faavalavalaina ai le vao ina ia ola lelei le vao. O le tatou masini la lenei o lo o faaaluina, ia, i le aua o le tau masani o le tatou masini nei e $3,600. A o le tatou faapitoa lea la faagasolo nei e $2,520 o le a faatauina ai le tatou scarifier nei, po o le tatou moa lea e faavalavala ai ia vao i o tatou maota ma laoa. Ia, ou te iloa foi o le isi lotoa e tele ina faaaogaina le masini nei o le tatou malae tapolo. E gata foi i lea o le malae soka, tulaga faapena, e aoga tele ai le tatou masini nei mo le faavalavalaina o le vao ma faaola lelei ai ia vao i o tatou laufanua. E le gata foi i lea, e aoga foi i totonu o aiga, i aiga i maota ma laoa mo le faauleina atili ia o latou maota ma o latou laoa, ia i le tatou masini lenei, ia e faavalavala ai le vao, ia le scarifier. E le gata foi i lea, ia o tatou chipper, o tatou masini lea e faamaluina ai ia o tatou otaota, ia o teugalaau, E le gata foi lea, ia o laau o paepae solo i lou fanua, e te, e a foi, e tele na fai au teuga laau ma paepae solo. E aoga ai la le tatou masini lea e le Hunter, ia, po o le tatou chipper, ia, e faapea ona faatauina ai, ia, i le tatou faapitoa nei. Ia, ua e eseese lava size o le tatou C13, ia, o lo o faatauina i le 28,000, a o le a, o le a pau i le 19,600. Tele lava se faamama-avega. O le isi tatou masini lea o le chipper C7, faatauina e 11,500, ae o le a faatauina i le 8,050. Silasila foi i le tele o se faamama-avega, ia, o lo o avatu i le mamalu o le tatou atunuu i le tatou faapitoa nei i le masina fou. 30% e toesea mai i o latou tau masani ae amata atu i le aso 10 o le masina fou. Ae a faapea la o i ai se isi i luga o le tatou foi, le tatou polokalame o lo o faafogafoga mai lenei taimi, ia, lea lou sua te faatalatalanoa i lenei taimi, pe faapea ua vave manaomia se masini. Ia, i le tatou faapitoa o lo o faagasolo i le taimi nei. A o tatou masini foi nei, e aoga tele i totonu o tatou aiga. O nisi o tatou masini, o tatou moavao, o le ituaiga o le Mariama, ia, na e foi silafia e le mamalu o le tatou atunuu, ia, o le tatou moavao nei e le matuai agatā lava, o le ituaiga o le Mariama, 43 cc, 2300, ae o le a faatauina na o le 1610 le a faatauina ai. Ma le tele ma le anoaʻi o nisi o tatou oloa i o tatou masini o lo o faatauina, ia, o le a fai ai le tatou faapitoa i le aso 22, i le aso 10 o Novema. Ia, o le tulaga lena o lo o ua i ai le faafofogaaga a si o tatou atunuu i oloa ua atofaina mo tatou faalauiloa mo le masina o Novema. O le logo lava ia e tātā pea ma e valuvalusia ai pea ia ia Alfau, ia, ma tulaga faapena i le tulaga o lo o ua i ai si o tatou atunuu. Afai o lo o e tuufesili i le tulaga o lo o i ai se tau pau o tatou oloa, o lou taimi lenei. O lou taimi lenei, aua a toe foi le tau o tatou oloa nei i o latou tau masani, ona faafaigata foi loa lea o tulaga o faafetauaiga. Ae ua tuuina mai e le Pulega ma le mamalu o le tatou kamupani ina ia mafai ona atofaina ia lenei faalauiloa e agavaa ai oe le faipisinisi ma le tagata taitoatasi lava ia, ma le tagata foi lea o lo o i ai le tulaga o le fatuaiga tausi. O masini faaonaponei ua auina mai e le Faleoloa Faatoaga e faafaigofieina ai ia au galuega e le gata e faaitiitia ai numera o tagata faigaluega, aua ne i e apa i se tulaga e tausaili se seleni e totogi ai le numera tele e fai au galuega. Na o oe lava ma lau masini, faatinoina o lau atinae, toe maua lava le tupe, aua o le mau lea, e alu le tupe e sue le tupe. Ia tulaga o lo o i ai tatou masini taua e le o soatau tulaga o lo o i ai le tatou masini lenei o le Hansa Chipper, ia po o le tatou masini lenei lea e fausia ai le penuili. O le tatou masini lenei e fai ai le penuili. A silasila foi la i le tau sa faatauina ai le tatou masini lapoa po o le C13 nei i le taimi nei RT e 28,000. Faatauina i lona pasene o lo o faapauina e 19,000. O le sefe o lo o i ai e 8,400. Silasila la i le tulaga o lo o i ai. Ia, e faatauina lau masini, ia na toe tifa loa laia le le Samoa Moto lele po le, ia, toe faatau ai le isi au taavale mo le Kilisimasi. E le gata ina maua lau masini ae toe maua lau taavale fou mo le Kilisimasi. Ia, o tulaga na o lo o i ai, e tilotilo foi le isi vaega ne mafai ona penefiti ai oe tagata faatau mo vaega uma i tulaga o lo o i ai le tau o le soifuaga o lo o ua tatou i ai nei. Molimau ia le vaega le USP i tulaga o lo o i ai le tatou masini lea. Po o le University foi lea o le Pasifika o lo o i ai le tatou masini lea o lo o latou faatinoina mo a latou galuega fai e le gata i o latou atinae o lo o faatinoina i le taimi nei, a o le faamamaina o latou fanua i laau po o lala laau falala solo, ua na ona tatipi lava ae faaaogaina le tatou masini nei e vili. O lenei foi la ia masini e eseese sizes o laau, e le faapea e se e tasi lava le masini ae so o se ituaiga aoga laau se i tulou e faaaogaina e le tatou masini lenei. Ua atofaina lava le masini laitiiti mo lala laau laiti, e le gata foi i lea, o tatou masini lapopoa mo lala laau lapopoa ua faatauina ia i ona tau faamalie loto, ia a o se tau foi e talafeuga mo le tau o le soifuaga o lo o tatou i ai. O le aso ananafi, ia, na i ai le tulaga o le pei o le power. Ia, ona silasila foi lea o le company ia tatou generators foi lea sa auina mai, ia, o lo o ua faatauina tele ma anoanoai, a o le upu e fia faamamafa, lava ma totoe le supply a le company mo oe o lo o e manaomia. Ia, le tulaga foi o lo o i ai le faaiuga o le tausaga mo tatou gambling foi ia activities, ia, o lo o i ai tatou generators nei, le gata i tatou generators masani lava ia mo le silafia lautele o si o tatou atunuu. A o le inverter generator o lo o ua i ai, ia o le tama lea e le faaola mai lava i autafa o lou moega. E le, o le pao o le tama le silent lava le pao o le tama lea. O tulaga na o lo o i ai le tatou masini. E mafai ona ave i uta i le maumaga, e mafai ona ave i tulaga o lo o i ai toa vaega foi ia o le tolopiga, ia, po o gambling foi ia, ia, e faaaogaina ai tatou masini nei, tau le manaomia nisi o vaega uma, ia, ae pau lava o lea, ia faatauina lava o lau uaea faaomi ma vaega uma e alu i le eletise, faaaoga loa ma le tatou masini nei. I lona tau o faapauina ai, sa $1,900 ia le tatou masini laitiiti, po o le 2.5 kW la i ai, ia, faapauina i le 1,330. O lau sefe o lo o ua i ai, 570, faatauina i vaega uma mo le fofoga taumafa, pe a faapea e auai atu ia le tulaga o lo o i ai tatou faamoemoe i le faaiuga o lenei tausaga. Ae le gata i lea, o tatou masini alu le maa. Faatauina foi a tatou masini alu le maa, ma ua faaluina tatou masini alu le maa lenei i tatou faalauiloa nei. E gata i tatou masini mo le faia lea o ata foi ia pe tā ai ata i luga o laau foi ia i le uiga o le faamatalaga e oti laau, ia, po o le 100 oti ula le laau, a o le faagatasiina lea o tatou palaau mo le manumanuga, aua ne i manua le tino o le laau e pei ona i ai ia le tomai lava ua masani ai tatou i le teuina lea o tatou palaau faaaogaina o agaese ma naifi, a ua aumai e le Faleoloa Faatoaga tatou masini nei ina ia aua ne i manua le tino o le laau ma e puipui malu foi ia le Faleoloa Faatoaga i le tulaga o lo o ua i ai au mea toto ma tulaga faapena. Malo, e tele vaega ia aua e pei e o vaega uma lava ia ua e taua Fred, a e le i totonu o le faapitoa lea. Ah. Ia, moni lava. Lua pe tolu vaiaso, tasi le vaiaso. E lua vaiaso le tatou faalauiloa na o Lavea mai ma Salafai. Ah. Ia, e lavea ai le motu tele Salafai e malala e lua i nei. I agavaa lava ia tatou atunuu atoa lava ia tulaga o lo o i ai le tatou faalauiloa. I afai o lo o e nai o tatou aiga o lo o aitaumalele mai atunuu mamao, a, ia, o lo o ua i ai foi le tatou faalauiloa, a faapea foi o lo o fia faatauina mai sau masini lenei, a, faaaogaina mai le tatou auaunaga i luga o upega tafailagi po o le tatou online shopping faaaogaina o le Samoa Market, Oh. ae le gata i lea o le mysamoa.gov, a, faaaogaina mai le tatou vaega na i le faiga o tatou fefaatauaiga. Togi sao mai lava le faaaogaina o auaunaga a le tatou paaga na, pikiina e le faleoloa faatoaga, faaaliina lava o lau lisiti, fasipepa mo matou, oloa mo lou ao. O lona uiga a uma le piliota lea o toe foi lava le tau i le tulaga masani. Ah. Ia, o le tulaga lena o lo o ua i ai, e toe foi lava pei o le fagufagu lena a le tatou kamupani, ia o lou taimi nei e te susu mai ma tala mai ao, e te silasila, ia ma e lelei foi lou oo mai e te pai ai i le tino o le oloa, aua e talitonu lava Toma ina ua vaai. Ia, o le isi la tulaga lea pei ona saunoa ai le uso ia Greg, fai fektauaiga i luga o le upega tafailagi, ae le gata foi i lea o le tatou Samoa Market o lo o faaaogaina e le faleoloa o faatoaga, fai mai ai o tatou faatau i luga o le upega tafailagi. O i foi le tatou faapitoa, ia, o lo o faagasolo ia i le taimi nei i luga o le Samoa Market. Ah, o le tatou faapitoa foi lenei, ia, fai mai au faatau. Ia, e oo foi le tatou faapitoa nei, fai mai au faatau i luga o le Samoa Market, o le a fai ai le tatou sei i le aso 28 o Novema. Ah, ia, o le tatou faapitoa lena mo le faasisilaga i le mamalu o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, fai mai nei loa sau faatau i luga o le Samoa Market ae pikiina i le faleoloa o faatoaga, maua ai loa sou avanoa e te manumalo ai i le tatou sprayer ia ma le tatou vailaau fagavao. O le isi la ga tatou faapitoa mo le nofo silafia i le mamalu o le tatou atunuu, ia o le a o faatasi ia ma le tatou faapitoa nei, ia o lo o faagasolo i le taimi nei i totonu o le tatou atunuu. Ae le gata foi i lea, o le amanaia foi o i latou o lo o faia mai le tautua apaapa, ia i atunuu mamao. Le faiga mai lea o faatauga, ia aua o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i inei, ia ua le taimi nei ua ua tele ina lafo mai tupe, a, ia, a ua lafo mai foi tupe, ia ua le fagavao, a, le vailaau, ia ae ae lua malulu ai loa le toeaina. Ia, po o le isi lena tulaga, ia ma le isi vaega o le faafaigofie o tatou faafetauaiga, le faiga mai o tatou faatau i luga o upega tafailagi, ae ua i ai la ma le tatou faapitoa lenei. A, a faapea e fai mai lau faatau e amata atu i le aso lenei, ia, po o le vaiaso foi lea na tea, ia i luga o le Samoa Market, ia o le a faaputuputu uma tatou lisiti na, ia, ae fai ai le tatou sei i le aso 29. A, e faagata o tatou faatau i le aso 28, aso 29 fai le tatou sei, ia ae pikiina ia i le aso Gafua e sosoo ai. Ia, po o le isi lena tatou, tatou faapitoa, lau Afioga Faasootauloa, ia o lo o faagasolo i le taimi nei i le faleoloa o faatoaga. Le gata i le tatou faapitoa i tatou masini uma, ia, i nei le mamalu o le tatou atunuu, a o le isi na o tatou faapitoa, ia, mo le masina o Novema, a o le tatou sei o le aso 29, ae faagata o tatou faatauga, ia, i le aso 28. Ia, o le isi na tulaga le mo le nofo silafia foi o le tatou atunuu, ia, e le gata foi ia i latou o lo o i inei, vili loa i o tatou aiga, ia, i atunuu mamao, fai mai o tatou faatau, ia, i luga o le upega o tafailagi, faaaoga mai le Samoa Market, market. So o se toaiga oloa lava, mo le nofo silafia i le mamalu o le tatou atunuu, so o se toaiga oloa, so o se toaiga faatau e te faia i le faleoloa faatoaga, faaaoga mai le auaunaga a le Samoa Market, ia ona e agavaa ai laia lea i le tatou sei lea. Ae manatua, ia, e sei e tatou ifo, manatua o igoa o tatou ia i fafo ia faia mai e faatau, le fai e tatou sei. A faapea la e manumalo ia se isi o lo o i fafo, ia, ona vili mai loa laia lea e faaaoga ifo i tatou aiga o lo o i inei i Samoa, ia, le pikiina o tatou manumalo, ia, ma faaaogaina, ia, mo i latou. Ia, po o nisi na o tulaga, ia, ma le tatou faapitoa, o se lua a tatou faapitoa o le a faagasolo, ia, i le masina e tasi, ia, i le, lo ia le taimi nei. Ae le gata foi lea, lea ua tulata atu i aso fiafia, o lo o taumafai lava le faleoloa faatoaga, ia faamalieina le aufaifaatoaga. Ia, aua o tatou pe matele lava i le fulisa, mea tausami i aso faapenei, ia, a o le tuleina lava le faleoloa faatoaga, e mafai, ia, ona faamalieina foi le aufaifaatoaga, ia, ma mo foi taimi malolo ia o atu e le aufaigaluega, ia, tuu loa i ai le maumaga. Ia, pei o nisi na tulaga mo nofo silafia le mamalu o le tatou atunuu, faasootau loa. Faafetai, faafetai ua le faapena foi ona mautinoa ma malamalama lelei tagata la i fafo o le tatou atunuu ma aiga la i fafo, o masini ia la e faaaoga e latou i latou faatoaga ma mea o, ae fai mai sole e leai lava se isi paga o le tama na, ua tatou oo i le lalolagi lenei ua alu le masini e toto le talo ma alu e, ia lea la ua tau ma sau masini e sau e faamama uma le mea e, ua tatou ite lava tatou o le masini, sau le masini ua na nofo lava i le fale ae tuli le masini a le moa le vao ma le, ae manaia nai vaega ia ua faaosofia ai foi lo tatou atunuu. Ia, aemaise ia o le taimi o lea ua tapena le tatou faleoloa mo le tatou faapitoa. A nisi o vaega o toe, leaga o lea ou te tilotilo atu, e le o toe tele se tatou taimi, Greg ma Socket. Ia, o le manumanuga lava o le tatou taimi, ia, e talu ai ia le silasila foi ia o le lasi aso mo le faamanatu foi lea i le puipui malu o le tatou, o le faamai o lo o i ai le tatou o le kanesa. Ia, ua ma tapena mai mo se vaega e faaumaina ai ia le tatou vaega lenei, e ala i se fesili e te manumalo ai i se pepa talaoloa, ia, Oi, ia, e auina mai e le faleoloa faatoaga. Ia, e fai foi ma faamanatu e le tatou Pinktober o lo o faaaluina i le taimi lenei i lona aso mulimuli po o le aso Faraile mulimuli lenei ae le i faaumaina le tatou masina. Tasi lava le fesili. Ia, e tasi lava le fesili. E kope lava i i le tatou fesili ma le tali, aua o le a sau lava le fesili e maua ia maua ma tafili le tali. Ia, o le mea lena o le mea a tatou e le Ia, o le tatou fesili la, tauina mai ia le igoa faa-Peretania o lo o faatauina ai tatou vailaau ia e faaaogaina lava i aso faisoo mo lau atinae. O le a la, la avatu le hint o le tatou, avatu le hint o le tatou tuuina atu ia le vaega faa-Samoa, e faafaigofie foi i si o tatou atunuu. Tauina mai ia le faa-Peretania o tatou vailaau fitu aso nei e lua ma le tatou vailaau tasi le aso o lo o faatauina i le faleoloa faatoaga. Ia lena, 2140 pe afai o faafofoga mai, ia ma maimoa mai o le tatou fesili na faigofie. Ia. Tala laina ia aua si o tatou atunuu i se avanoa e te manumalo ai. Leai lava ma se isi o tatou e le magaomia au e vaai le sau o le valaau. Pa, i talofa. 2140, ia, tau faanatinati mai e toe tolu tatou minute o lo o totoe. 2140 le tatou telefoni, sau le isi valaau, talofa. Hello. Ia, saunoa mai. Le chromosome ma le sting. Soke. Chromosome ma le sting. Ia. Ia, le pea tala le tatou laina. Tala pea le tatou laina. E, ma faalogologo mai pea i luga o le tatou polokalame. Ia, mo se isi o le a manumalo. E faafetai lava uso mo le tali. Faafetai tamai mo le aumai. Mo le nofo silafia si o tatou atunuu, e lua a tatou fitu aso. Tasi le vailaau, tasi le aso. E manaomia la le faa-Peretania o vailaau nei e tolu, aua e lua fitu aso, Oi, o le tasi tasi aso. faa-Peretania. Ia, o le faa-Peretania. Ia, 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 se i sau, talofa. Oi, sole, 2140 le tatou numera. 140 le tatou numera o lo o faaaogaina, Ia, aua le tau faanatinati mai o sautali i le tatou fesili o lena e manino lelei soke tatou fesili. Ia, manino lelei. Na. Ia, ia lea ua sau le tatou valaau. Talofa. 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 Ia, malo soifua, tausuga. Ia, sau le tali. O wheat killers. Wheat killers. Ia. Ia, papalagi ngā o mea e tolu. Ia, sao. Se i koe sau kasi a le kali. O le wheat killers. Okay. Ia, e ilo whanolongo mai pēnunga tātou le tio. Ah, whakatau lava. Whakatau ta māwala mai le uwha mawina. Ia, lena, 2140, pe a whai o lo o whaafongo mai. Ia, o le mau o te iloa te kasi se avanoa. Ah, le a ua vai ku o le koa pe ni ko rua lea. Ia, le po mau ar kari ai, keri foi mea alofa o mea pokesi. Ah, 2140 le tātou telefoni, ko i nei vili mal ka kalo tafide la ku i le poko le. E. Matua tana tolu tali. Ah, tana tolu tali. Sau le isi valaau so ke talofa. O voi la au whakavaonga e kalangoa mai e whamolemole. Ia, o le run up ma le stink o vailaau fitu aso ngā. A le crimson o le vailaau ngā tasi aso. Whangape ma le whaloalo. Soke. Lava sili. O le suafa tama. O le suafa tama whamori. Asiata Solomona Lafaele. Asiata Solomona Lafaele. Numero al telefoni tama. 54 94 14. 754 94 14. Ia, faafetai lava mo le mo le taliina mai le tatou fesili. Ah, ua lelei mai le tama E. asiata le tatou tali. Ah, ia, e faamalulu atu foi i tali foi ona tuuina mai e le tatou atunuu. Ah, ia, le faapea ona tali mai le tali lautele, wheat killer, ia, o le tauina na faa a, a, a le numera, a le numera tele na o tatou vailaau. Tua tauaofaiga o tatou vailaau uma, ia, o lo o faaaogaina, ae le gata foi i lea, ia, nisi foi o tali e tuuina mai. Ia, le taimi lenei, momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o le tatou atunuu, a faalogologo mai le afioga ia Asiata, ia, susu atu i le faleoloa faatoaga i Vaitele, ia, mo le pikiina, ia, o le tatou, ia, o le voucher $50, lea ua e manumalo i le taeao lenei. Ah, maua lelei le tatou vailaau, maua foi isi o tatou oloa, ia, mo le faaaogaina e le mamalu o le tatou atunuu. A o lenei taeao Samoa, momoli atu le agaga faafetai, ia, i le faavanoaina o lou maota ma lou laoa, ia, aua le tatou polokalame, ia, o Aso Faraile taitasi, mai ia maua nei, Craig Masoke, ia, e momoli atu ai alofaaga, ia, ma faamanuiaga o lenei aso, ae le gata foi i lea, ia, o lau susuga i le Taitai, Faasootauloa, manuia tele lenei aso Samoa ma ona fuafuaga. Faafetai lava. O lena ua maimoa mai faafofoga mai lo tatou atunuu i talanoaga ma sui o le tatou faleoloa o faatoaga e pei ona masani ai mo lenei taeao o le aso Faraile, talia tala mai le leitio faava-o-Malo a Niu Sila. Pope Leo acknowledged the unique vulnerability of small island developing states to the impacts of climate change and commended the Pacific's message of peace and unity. Micronesians in the United States are likely to be hit hard by a pause in its food stamp program. The US government went into shutdown on the 1st of October after Republicans and Democrats could not agree.